Ам марварви я. Къе чна жи нукьвадин мярекатдин кьил кутазва. Къенин мярекат юбилейдин мярекат я. Дуьз 10 йис идалай вилик, 10 йисни пуд югъ, мартдин 2-даз чна Марвар литература кӀватӀалдин пун эцигна Бакуда. Алам журналдин 11 йис тамам хьанва, Марвардин 10 йис. И Марвар литература кӀватӀал чна туькӀуьрдай береда чун кӀватӀ хьана Бакуда, ва гьана авай ксарин протоколар, Марвардикай малуматар затӀ Эйваз муаллимди, Вакъиф муаллимди гуда. Кьвед лагьайди, чна къенин жи Марвардин мярекатдикай Алам ТВ-диз гунуг ийизва. АкӀ хьайила, за чавай виридавай тӀалабда хьи, рахадай береда, жи Рамик стхади лагьайвал, са тӀимил кьван кӀевиз рахух, ван хъсан акъатдайвал, жезмай кьван патан чӀаларин гафар кутан тийиз рахух. ГьакӀ хьайила ша чна чун гьа жи тухузвай чӀал михьизвай процессдикай къерехдик амукьда къенин юкъузни. Сад лагьай нубатда заз къенин межлисдиз сад лагьай сефер атанвай инсанриз куьн атурай, рагъ атурай лугьуз кӀанзава. Ва чаз авай адет ам я хьи, жи межлисдиз сад лагьай сефер атай мугьманриз чна капар ягъазвайди. Капар. Гила чна жи межлисдин кьил кутазва. Сад лагьай нубатда заз лугьуз кӀанзава хьи, Алам ТВ-диз килигзавайбуруз, играми Алам ТВ-диз килигзавайбур, жи гунугриз кхьихь, жи гунугриз лайк дуьгмедал илиса, эгер квез хуш атанатӀа, атаначтӀа дизлайкдал илиса. Ахпани хьиздани жи гунугар куь мукьва-кьилийриз, куь ярар-дустариз пая, гьабурузни чпин мукьва-кьилийриз, ярар-дустариз пая лагь. Жи гунугар гьикьван пара пай хьайитӀа, гьикьван пара килигзавайбур хьайитӀа, ютубдин алгоритмди чун гьакьван вилик кутада ва жи чӀалан инкишаф ийин паталай им са еке са куьмек жеда. Вучиз лагьайтӀа жи гунугар михьи лезги чӀалал физвай ютуб каналда авай са канал я, амма абуру вирида вири чӀаларал тухузва, чна лезги чӀалалай къейри тек са чӀалални гунуг кьиле тухванвач гьелелиг, гьелелиг чаз тухудай фикирни авач. АкӀ хьайила, жи чӀал вилик тухун паталай ийизвай кӀвалах им чна, жи пай чна кутазва, алакьда куьнени куьне пай кутура. Гила чна жи мярекатдин кьил кутазва ва сад лагьай нубатда гаф гузва чна Айваз муаллимдиз. Айваз муаллимди жи Марвардин 10 йисан фаалиятдикай рахада. Айваз муаллим жи Марвардин регьбер хкянава чна гьа сад лагьай межлисдал. Къенин йикъалдини вичин кар кьилиз тухузва. Айваз муаллим, буюр. Вун ацукьна рахай жеда. Чан сагърай, фес-ферталай са машатвални авач. Чун мад сефер агатна. Къенин ризкьи суьгьуьр хьуй, и экуьнал атанвай квез и чӀаван хийир хьуй. Квез виридаз и чӀаван хийирар хьурай, играми мугьманар, кӀани тир марварвияр. Къе Марвардин 10 йисан мярекат я. Чун къе са аяр мярекатда кӀватӀ хьанва. Зун жегьил муаллим тир, 92 лагьай йисуз, алатай асир, 1900-ни. ЦӀийиз Лежетрин хуьре муаллим тир береда заз сифте мектуб атана, чар атана, рагьмет хьуй Мегьамед-Гьади шаирди. Эверна муаллимрин кӀвале зун къисметдиз са сеферда рикӀин гафуна ацукьун акъатна. РикӀин гафуна ацукьун акъатайла за акьатӀани хьи, Сабир муаллим, са кьадар ара ганва рикӀин гафуни, им кӀватӀ хъийиз кӀанзава инсанриз, агат хъийиз кӀанзава. Зазни анал Мегьсин муаллим чиди, Мегьамед-Гьади муаллим чиди, са Огъланбике Дашдиева чиди, амма абур сад зун тӀварцӀив чиди. Ада шиирар кӀелна, вуч тахьана лагьана хьи, фулан вацран, фулан юкъуз инал хъша, Вакъиф муаллим, са зун хтана, садни са Жафер лугьуда, са пад зайиф тем авайди. Гьадани хтана заз къалтухдай равар элкъвей дафтар акъудна, шиирар кӀелна гьанал. Ва гьадалди са кьве сефер зун хтана, мад амукьначир. Са шумуд йис алатайла рикӀин гафуни и мярекатдилай кьулухъ, и Шагьдагъ пелел автобазадин Шафиддин Герейханован мектубдив эверна. Фена лагьана хьи, чаз рикӀин гаф барпа хъийиз кӀанзава, туькӀуьр хъийиз кӀанзава, са 10 йис алатнава. Мад гьана авай Максим муаллим, зун, и жи Жавид Миграев авай, Забит муаллим, Огъланбике Дашдиева. Чна инал акьван шиирар кӀелна тухдалди, рикӀ ацӀурдалди. Ахпа югъ эцигна. Забит Зекиев. Югъ эцигна хьи, и юкъуз чна гьар сефер ина хъийида. Хьун хьана, рази я лагьана вари, мад зун хтана, Шафиддин муаллим атана са сеферда, кьве сефер зун хтана, пуд лагьай сефер зун хтайла, кас рагьметдиз фена, жомачи Шафиддин муаллим. Драматург тир, драматург тир. Гьим са рикӀе тӀал тир. Амма заз литературадин дернек, кружок акунвай, институтда акунвай, чаз ана еке генж къелемлер ам авай тир жи, Актаев Риза, рагьметлу, студентри, ана еке шаирри галаз гуьруьшариш тир. Ибур заз акунвай ва гьи са рикӀе са къвал тезвай. 12 лагьай йисуз Камран муаллимди кьиле аваз, гьадан такьатдив, гьадан гьунардив Алам журнал акъатна. Чаз виридазни Алам журналдин фаалият, гьада авунвай крар, кӀвалахар, ийизвай акуна. Журналди туькӀуьрзавай ксар агудзавай, жи меденият, жи ацукьун-къарагъун, жи культура чирзавай, раижзавай. ГьакӀни са ам эцигна хьи, вилик хьи литературадин кӀватӀал тешкил я. Зунни чӀалахъ жез кӀанзавачир хьи, чавай ихьтин са шей жеда лагьай. Вични алакьда лагьай. Вични Бакуда. КицӀарани ва гьа и рекьерин четинвилер, азиятар, физ-хтун, хъуьтӀуьн къар, гатун къар, ибур вири регьят крар тушир. Гьана чка тагунар, ина чка тагунар, вири кьил-кьилел къагъайла, садни рикӀера кичӀевай. КичӀевай, авайдаз авайди лагьана кӀан. Эхир акӀ хьана хьи, мартдин 2-даз чун Уфукь С-дин дараматда Бакуда кӀватӀ хьана. А мярекатда Вакъиф муаллим Муьшкуьрви, Жалал Жалалов, Римма Гьажимурадова, Абир Эчехви, Руслан Шейдаев, Зиятхан Мурадханов, Билал Адилов, Камран Къурбаналиеван, зун, Эйваз, Анар Уьнуьгъви, Орхан Мирзалиева, Бести Нефтиева ва Элтуда лугьудин чаз репер лугьудин са аяр жегьил гада. Эльшад Гьабибов. Эльшад Гьабибов. И ксар кӀватӀ хьана гьанал. Чна Марварди, Аламдин хел яз, гьада къене Марвар элан. Ахпа и ксари гъил тӀубна вурдаз гьиниз къаниз хкяна, регьбервилиз хкяна, чӀехиди хкяна лугьун. Вакъиф муаллим теклифзавай тир чна вирида, ада лагьана хьи, жегьил хьурай, зун са кӀус яшар хьана, чан сагъ, Вакъиф муаллим. Инал чна инаг тесисна, сес гана, ван гана жи, гъил хкажна, вилик галай шартӀарикай, проблемрикай рахана. Гьа икӀ сад лагьай межлисдилай и кар зи хиве гьатна. Ван дер Спуж Ролеоф Жагьаннес лугьудин чӀехиди авай адаз. Уфукь С-диз. Гьам ана атана, гьада чаз са ктабни гана, Зи чӀалан улуб. Лезги чӀалал ктабни пай гана чаз, са улубни пай гана. Чаз агалкьунарни мурадна. Ахпа вичин ана чаз гьа ихьтин са чими, Загьир муаллим, хьиз са кӀвални гана, рикӀ ахъайна вичин. Идалай ахпа аста-аста чна югъ эцигна, вацра са сефер чун агатда лагьана, вацран сад лагьай, ругуд лагьай юкъуз, гьафтедин. Ахпа гила гьаниз финни регьят тушир Оруждагъ. Гьар гьафтедин ругуд лагьай юкъуз, сятда 6-даз чпирдалай зун акъатзавай, Яламадай Вакъиф, ана Хачмазай Вакъиф муаллим къвезвай, Римма бахт галаз, гъил кьаз. Гьа и жуьре чна аста-аста Марвар гъиле кьуна. Чна ана чун тух жезвачир, ракъи галудзавачир. Акьван руьгьдин игьтияж авай хьи, акьван. Кьвед лагьай жи межлис хьана апрелдин 6-даз. Мартдин 2-даз хьана тир апрель. Анани Вакъиф муаллим, Жалал муаллим, Абир Эчехви, Зиятхан муаллим, Камран муаллим, зун, Анар, Бести ханум, Бажиханум Исаева, кьве пеледай атана са шаир гъана чиниз Решад Магьмудоглу, Сархан Ярагьмедов, къазелар кхьейди са чпин гада авай тир, Магьира Ширинова, Дарвин Велибегов, журналист Лейла Амирова. Ибур вири гатна, чна сифте аяр са Марвар тухун. И Марвар чна жи шиирар лагьана, таржумаяр кӀелна, классикрикай чешнеяр гъана, эдебият назария кӀелна чна ина, са хейлин малуматар гана сад-садаз. Заз Марварда сифте акур инсанар, Римма бах заз садра акун тир, Марвар жедалди. Бажиханум Исаева акунвай тушир, Зарифа ханум акунвай тушир. И са Шумадат муаллим са сефер акун тир, Вакъиф муаллим са кьвед-пуд сефер акунвай. Са сад чизвачир чаз, тӀварарив чизвай. Чун Марварди агудна. Ахпа пуд лагьай кӀватӀалди чаз мугьман авай. Мад Уфукь С-да хьана. Мугьман жи Дагъустандин машгьур бастакар тир Мугьаммад Гьуьсейнов. Аллагьди рагьметрай. Гьа икӀ Марварди кьил кутуна. Жи мярекатрикай КцӀар газетдини Лезги газетди датӀана, Аламди малуматар гана. Чун агатун регьят тушир. Чпирдилай, Хачмазин Къаражелилидай, ГуьндуьзкӀеладай, гьакӀни КцӀарин хуьрерай Бакудиз къвезвай. Жи эсминра къвезвай тир Бакудиз. Ина акъатна аниз. Бан галаз Марвардиз къвезвай тир. Жи межлисда са кьадар иштирак авур юлдашар рагьметдиз фена. Амач къе абур жи арада. Чаз Ярали Яралиев, Фируз Бадалов, Мегьамед Гьуьсейнов, Лезги Бегьлул, Мегьамед агъа, Сейидмет Самури, Зерифа бах, Медет Арзуманов, Аллагьди рагьметрай чпиз. Шихжамал муаллим. Шихжамал муаллим, хьанвайди Шихжамал муаллим хатна. Шихжамал муаллим лап амай амачир командада хьана. Марварди и 10 сан къене "Варакъа я жегьилриз" лугьудин са рубрика ахъайна. Къени гьа рубрика чна кьиле тухузма. Сархан Ярагьмедован, Сулейман Эхчехуьдин, Зарина Мустафаева, Владикан, Эсмира Бейбутовадин, Эльнара Ризванова, Марсел Рзаев, Лале Сидиров, и аялрин, жегьилрин шиирар чна сифте Марварда хийир-дуани гана, ибурукай малуматарни гана акъудна. Чаз фин-хтунин четинвилер авай. И чавай и мукьварал къачузвачир чка. Агудзавачир, авмуш атӀа лугьузвай. Чаз сифте рак ахъайна августдин 3-даз Видади Севзиханова редакцияда са Марвар авуна. Са аяр. Аниз Питерда, Дагъустанда, Хабада, Хачмаза, КцӀара, вур чкайрай мугьманар атана. Марвар хьана. Кьвед лагьай мукьвал хьайи Марвар Жетри станцияда рагьмет хьайи шаир Шагьмардана гададин мехъерик чун Марвар хьана. Пуд лагьайди Багьрам муаллимди вичин кӀвале Марвар авуна, хъсан еке зал авай, гьикьван. Ахъайна хьана чаз кӀвале, чаярни хъвана чна, фу тӀуьна касдин, Марвар хьана 3 сятда. Гьа икӀ чун яваш-яваш КцӀарив агатзава. Хачмазани хьана. Хачмаза Вакъиф муаллимди китабхана. Китабханада. КцӀара жезвачир. КцӀара и тилисим хьана Зарифа бахди. Ина ихтияр къачуна Зарифа ханумдин мярекат хьана. Поэзиядин югъ. Ахпа чазни лезетар гузва хьи КцӀара. Я, Бакудиз фейила. Кьвед лагьай сефер ина Бажиханум Исаевадин мярекат хьана. Ахпа чаз мумкинвал мад агудзавачир тух. Чан сагъ хьуй Загьир муаллимди, синал зи квез тешеккуьрзавай касди, рейсарай. Гьада Шагьран хьана рикӀера рахъар, яда, я, я, лагьана, буюр. За жаваб гуз лагьана. Гьа югъ, къенин югъ чна. Бегьлулан зегьмет хьана гьа вахтунда. Гьа югъ, къенин югъ ина ахъайна. Гьа чӀавуз чна Загьир муаллим, зунни Бегьлул муаллим ракъузва Хачмазиз. Са поэзиядин мярекатдиз. Бакуда атанай. Чаз чка тагузвай ксар гьикӀ ракъуда? Ахпа ина Бегьлул муаллим Шагьдагъ таъсисна чна санал ацукьна, Бегьлул муаллим ада седр эцигна. Ахпа санал чна ихьтин мярекат авуна. Чна и 10 сан къене вучна? Чна 10 сан къене Етим Эминан, Кьуьчхуьр Саидан, Лезги Няметан, Байрам Селимован, Расим Гьажидин, Фируз Беделован, и гьина рикӀел къигъунрин мярекатар кьиле тухвана гьи залда. Юбилейдин мярекатар. Юбилейдин мярекатар тухвана. Чна гьакӀни Вакъиф Муьшкуьровидин, Римма вахан, Бегьлул муаллимдин, зун туькӀуьрунрин йикъар тухвана. Яни а югъ чна Римма вахтунин югъ, гьадан туькӀуьрунриз, гьадан эсерриз, гьадаз бахшна иштирак, мярекатар кьиле тухвана. Асеф Мегьманаз манийрин сувар тухвана. Кьве пай хьана а кьиса, амма сад район севияда, регьберлик севияда залда хьана, меденият эвдин, кьвед лагьай пай майдандал хьана. Ани, КцӀарин. Вични гьам тухузвайди зун тир, лезги чӀалал хъсан тухвана чна ман. Вури Асеф Мегьманан муаллимарни. Зун экуьнахъ сятдин 7-даз гьанал тадала мярекат чкӀидалди ва юкьвал кьван гьа вирида заз икӀ лагь, акӀ лагь, икӀ лагь, акӀ лагь. Заз чизвай ваъ вуч лугьуда. Эхир зун Камран муаллим кукӀурна. Гьа, муаллим чиз заз. Ахпа лагьана хьи, заз чун кукӀурай чӀал гьикӀ чир хьана лагьайтӀа, яда гьар акурла чизвайди я, чун гьа кукӀварилай кьулухъ дуст хьанин. Зал я, за са хибур чун къани-къай гьакӀ авайди чун аял чун я санал. Ахпа чна Марварди Дербентда, Махачкъалада, Москвада, Ахцегьа, Бакудин чӀехи театррин сегьнейра мярекатар кьиле тухвана, поэзиядин мярекатар. СтӀал Сулейманан гьейкел, тимсал ахъайзавай мярекатдиз Марвардиз эвер гана, гаф гана. Ашукь Шемширан, Фаризатан туькӀуьрунрин мярекатриз Марвардиз чараз эвер гана, чун команда хьиз фена иштиракна. Абдулкъафар халу лугьуз чаз датӀана гъил кьадин са викӀегь кас авай тир, гьадан рикӀел хкунрин, Аллагьди рагьметрай, Эксклюзив ТВ-дин 10 йисан юбилейдин, хуьруьга хьайи поэзиядин мярекатра чаз эвер гана иштиракна. Чун, гьикӀ лугьуди, таныды. Яни ки чун гьисаба кьуна, чун кваз кьуна, чун кваз кьуна, чаз эвер гана, чна гьанра мярекатра иштиракна. Са шумуд сефер Дагъустан телевизияра жи мярекат телевизияра къалурна. Шарвилидин суварик, чна саки гьар суварик зун Камран хьана. Са кьвед-пуд йисалай къене вири сувар. Пандемия жедайла чна Бакуда, Москвада, Дербентда, Ахцегьа сегьнейрал поэзиядин мярекатар тухвана, кьиле тухвана. И мярекатар гьакӀ жезвай тушир. И мярекат Дагъустанда, Ахцегьа поэзиядин мярекат, Дербентдин девлет драмтеатр къачун гьакӀ жезвай тушир. Гьам фена са кьил, чан сагъ хьуй, Абдулкъафар халудаз сизати Камранар. Назирди кьабулда кьван, министрди кьабулда кьван фена, эрзек хьана, сад четинвилер, заланвилер тир рехъди. Кьвед лагьайди, гьана кьилел къвезвай кирар ваз чир. Пуд лагьайди, гьана гьа заланвал хиве кьазвай. Чна хиве кьазвай хьи, чна икӀ тухудач маса гьукуматар, маса сиясатар, кӀаракадарнибур. Чаз Махачкъалада китабханада меркези, республикадин китабхана, улубри кӀвале еке. Чаз гьана Марвар гана. Чун Абир муаллимни ава, Камран муаллимни ава, зунни ава, Вакъиф муаллимни ава, Рима ава. Ахпа Руслан муаллимни авай, Магьира бахни авай. Еке и китабханада сад лезги дишегьли кӀвалахзавай, китабрин кӀвалах. Ида лагьана хьи, сад лагьай, салам хьуй чи Сакинат вахаз, сад лагьай сеферда лагьана лезгийрин мярекат икьван эл ава лагьана. Ина кӀвачиз тек чка авач, вири алимар, вири шаирар, гьа гила Оруж муаллим вуч лагьана. И мярекат кьил кьуна физ кӀанзамай уже. Вахт тамам хьайила, вахт тамам хьайила экуь хъувуна. Яни Махачкъаладин юкьни-юкьвал, фикирзава, Махачкъаладин юкьни-юкьвал, меркези юкьван китабрин кӀвале экуь тухвана. Вири атана, къужахда авай аялар гвай абурун галаз атана лезги. Ахпа чна ана са дуст авай, фия полковникди МЧС-дин. Нусрет. Нусрет Исмаилов. Чна лагьана, я Нусрет халу, я стха, чаз са, вот адан зенг тавур чка хьанач. Вучда? Эхир чна лагьана хьи, я Аллагь, заз вуч кхьенватӀа, эзбер чизвай чӀав тир, жаваб чӀав тир. Камран муаллим, чна кьил кутун, за гьа шиирар, гьа зи поэзия дифелядни тир лагьана. Амма чаз руьгь авай, руьгь гузвай, гъил кьазвай инсанар лап пара авай. Гьа мярекатра чаз куьмекзавайбур авай, чан сагъ хьурай. Чаз, зазни Камран муаллимдиз вири аман гана, Шарвили премияни гана. Жи вири Марварвийрин шиирар екез акъудна газетриз, виридан, лезги газетда акъудна, еке сефияр гана. Чна гьакӀни Къебеледа шаир Замик Зиядинан Улубдин чинал акъуддай мярекатда иштиракна, гьам кьиле тухуз. Ада заланвал тешкилни карда Вакъиф муаллимдин гужни пара хьана. Гьикьван лезги шаирар таниш хьана чаз гьана. Акьван аяр тир Жалил Камратви, Аллагьди адан баладиз рагьметрай, шагьид я, вири шагьидриз рагьметрай. Гьикьван хъсан кьве чӀалал кхьизвай шаир я. Турач Гьилал чаз мад вирида чида, Шагьла Халил Къизувай яна. Са хъсан яшар хьана Амирхан Бурзуев лугьуз Амайванда са шаир ава, я хизан сагъ, ибур сивур лезгияр хьиз. Вири Азербайжанда кхьизвай ам. Гьа гила чна гьабурукай са кьвед-пуд гана. Чна жегьилрикай Алам журнал. Эфсерни гана, Кьушкъарни. Чпив кхьиз туна шиирарни. Яда вуна хъсан кхьизва. Абуру са икӀ ана вуна чна Марварди абурун шиир акъатна Аламдин сайтиниз. Чна абуруз Оруж муаллим са 20 кило къвед посылкаяр акъудна гьардаз. Паяр. Паяр ацӀурна, эй, къваз кьван шей. О, абуруз китабар авачир. Эфсеразни ракъана, на шиирар акъатайтӀа гьадаз ракъурда лагьана, Кьушкъариз. Туражни чна лезги чӀалал гана. Ахпа ада вичи кхьизвай, муаллимди, Камратовди, кьве чӀалални кхьиз. Пара хъсан. Вични а кас пара тамада хьанвай, 40 йис вични, акьван яддашвили, акьван поэзиядин кас кьиле кьилиз. Гьам са тӀимил кьван чаз, са тӀимил ва са негьенг амани хьана гила. Гьаят я, уьмуьр я, Шихжамал муаллимдиз Аллагьди рагьметрай, икӀ ацукьнавай мярекат тухуз чуьхуьш и касди, зун къачал акъатин лагьана, гьам пуд камунихъ фена рагьметдиз фена. Гьада къайда эхир. Ахьтин чуьхуьшар ада, валлагь. Гьахьтин са къисметни хьана чаз са заланвални. Чна датӀана жи эсерар, жи юлдашрин эсерар газетриз гана, макъалаяр гана, гьабурун паталай къална са-садахъ галаз, идахъ галаз, адахъ галаз, икӀ туш акьияр хьана. Теория чирна чна чавай, чӀал чирна чна чавай, чаз чун чир хьана, асас крарикай сад. Чна са кьадар жегьилриз гъил кьуна. Чна, Магьбуба вахан китаб ча журнал, гьама. Гьама. Чна альманах акъудна Марвардин, Алам журналдин хел тир Марвардин альманах акъудна. Ина Дагъустанда, Азербайжанда уьмуьрзавай 60-далай виниз шаиррин пара пайни жегьилар яз. Лап гьи чун писарзавай гадаяр ава, писарзавай гьал чаз галаз гаф садта къвезвай инсанар ава. За Камран муаллимдин китабдикай макъала кхьена, ада, за вуч кхьенватӀа хъсан патахъ, гьада вири пис я лагьана кхьена Куроглу стхади. Куьрай мегьли вичин фикир я. Гьаман чна гьина гана. Ада гьакӀ квазва, ада чаз акӀ квазва. Ина чна Саира Сафибегова, Умар Къазиханов, Эльнара Ризванова, эн аяр шаиррикай сад и гада къалура Сулейман Эхчехуьз. Зун и хиял хьтин, и хъиписим лугьуди, къални хъвер санал ягъади, гьада ягъади шиирар кхьизарда. Вични жи дуст я, Эхчехуьз салам хьурай, вири эхчехуьризни и касди. Лап пара хуш къвезвай шаиррикай ма. Им жи Владик Батманов я, Луиза Ахмедова, Эсмира Бейбутова, ибур вири жегьилар, вири жегьилриз чна рехъ гана. Чна гьакӀни Дербентда гьихьтин са кар авунин хьи, жи поэзиядин мярекатди Дагъустанда уьмуьрзавай вири жегьилриз кхьизвай эвер гана чна. Атана са 10. Сегьнедиз акъудна вири. Шикил, вирида шиирар лугьуз туна вакъифда. Са-са такьдимиз, я за лагьана, чна ваз хъсан рехъ лугьуз тавун, чранвай шаир я вучда. Хъсан гьевесда тваз. Са шумуд шикилар яна чна. Жи межлисра сейли ксари, чна дамахдин, жи халкьдин чӀехи ксари иштиракна. Жи межлисда Фейруз муаллимди иштиракайла, Фейруз муаллим икӀ лагьана. Хъфидамаз лагьана хьи, Алам са еке кӀвалах я лагьана, журнал акъудин, нашриятда кӀвал кьан, утакь, кабинет кьан, икьван инсан агудин, журнал пайин, расход. Амма Марвар гьадалай чӀехи кӀвалах я лагьана. Икьван лезги санал агудна поэзиядикай, эдебиятдикай, чӀалакай гафзатӀа, Марвар Аламдилай чӀехи кӀвалах я лагьана. Ахпа чаз атана Мугьаммад Гьуьсейнов, бестекар тир, композитор тир, Аллагьди рагьметрай. Бакудиз, хизанни галаз Бакудиз атана, атана жи мярекатда иштирак. Хъфидамаз лагьана хьи, я Аллагь, заз лезгийриз ихьтин кӀватӀ хьана, поэзия тагьлилзавай чка авай чӀал. Гьич зи хиялдиз лагьана садрани къвезвач ихьтин мярекат жен. ИкӀ агатна, сада шиир лагьана, Мирин бахт кӀелзава, митида акӀ туштӀа, я лугьузва, ада акӀ туштӀа, я ада ваъ, гьакӀ я. Я гьихьтин шиир авайди я лагьана. Инсандиз амзачир. Дарвин Велибегов, Аллагьди рагьметрай. Я дин ахьтин бахтавар тир хьи, бад галаз са сиреват кас, валлагь, са патахъай. Аллагьди рагьметрай. Хъсан, мад Дарвин тадин туш, мад вурда чизвай чаз. Ярали муаллим авай тир чаз, къени къуьл хьтин. Аллагьди рагьметрай Ярали Яралиеваз. Гьана акъвазарна за гъилел, вуд кас куьмекна за ихьтинди. ЭвецӀ тама, чан хва, Марвар хуьх лагьана. Марвар хуьх лагьана. ГьакӀ хьайила чна и 10 йисан къене икьван кӀвалахарна. Икьван чаз чун чир хьана. Чун шиирда цӀийи са рехъ. КьатӀунри чим, гьиссерин экв, мурадри цуьрц, Аламдин хел, са векъи хъвер, са дели шел, хайи чилин цуьквед атир, хайи чӀалан гафунин сир, рикӀин дакӀар гатазвай гар, салам гузвай шагьди шагьвар, цуьквед гардан кьунвай стӀал, руьгьдин тӀалаб, тӀалабдин тӀал. Лугьуз тахьуй вуч гафар я, муштулукь я, хуш хабар я, къени кар я, цӀийи тӀвар я, шиир яр я, рахун цӀар я, куь рикӀиз кьий, чан жуванбур. Чун Марвар я. Эйваз муаллим, сагърай. Аллагь рази хьурай. Так, Эйваз муаллимди вири лагьана, анжах лагьанач хьи, лагьанач хьи, чна Аламдин улубар сериядик кваз къенин къалди 20-далай виниз ктаб акъатнава. Акила къе нубатдин ктаб къе сифте яз акъатнава. Гуьнеш муаллимдин Рагъ тӀвар алай ктаб, Аламдин улубар. Гуьнеш муаллим, мубарак хьуй. Са рагъди кьвед хьана лагьана Гуьнеш муаллимди. 20 лагьай ктаб я. Гуьнеш муаллимдивай автограф кӀанзавайбуру ахпа мярекат куьтягь хьайидалай кьулухъ автографдилай ктабар къачу. Акила къенин югъ тек са Марвардин ваъ, къенин югъ Алам ТВ-ди гунугни ийизва лугьуз, вацран са гьафтейдилай вилик, март, февралдин 21 лезги хайи чӀалан югъ тир, бейналхалкь хайи чӀаларин югъ, чавай гьа югъ къейд хьанач лугьуз, къе чна гьа югъни къейдда, чӀалакай, жи чӀал авай гьалдикай Вакъиф муаллимди чаз са докладни ийида, гьадахъни чна яб акалда, кьвед лагьай йисада, Аллагьди рехъ гайитӀа. Ну, гьисятда жи Марвардин 10 сан юбилейдиз тебрикар кхьенвайбурни авазва, шиирар кхьенвайбурни авазва. Завай хьайитӀа са шиир жи жегьил шаирди. Буюр. Кхьенва. КӀелрай жи Марвардиз кхьенвай шиир. Ясина. Салам хьурай виридаз. Къе Марвардин юбилей, им са чӀалан юбилей лугьуз жеда чавай. Вучиз чӀал хуьн патал, чӀал вилик фин патал туькӀуьрна са патал я. Ваз ам квез виридаз икӀ мубаракдай. Къе са югъ я чаз вардин, юбилей я чи Марвардин, 100 йис хьурай шад хабардин, мубаракрай, марваруяр. Камран Эйваз кьиле аваз, 10 йис хьанва Марвар рахаз, гьар къуз цӀийи улуб акваз, мубаракрай, марваруяр. Вакъиф, Римма, чӀалан абур, гьалал ая зегьмет чӀугур, шииратдин салбагъ кутур, мубаракрай, марваруяр. Шумуд къайгъу-зегьмет лугьун, фейибуруз рагьмет лугьун, хайи чӀал хуьх гьелбет лугьун, мубаракрай, марваруяр. Гила и жи юбилейда къе Гуьнеш муаллимдиз ам хьана кӀанзава ман, икӀ лугьун кӀанда, кьетӀен чка хьана кӀанзава. Къе Гуьнеш муаллимдин чи 70 йисни тамам жезвайвал Аллагьди рехъ гайитӀа. Гьа тамам хьайи береда чна Гуьнеш муаллимдиз са 70 сан мярекатни хъийида Аллагьди рехъ гайитӀа. Са икӀ ама чна, ина чаз я сад лагьай духтур Къудрат, жи жанаб полковник атана Насим стха. Чна абуру, чна тур, рагъ тур. Чна абуру хиве икӀ ан тежезвай чавай хьи, абуру Марвардиз чна лугьун рикӀелай алатна, зани Вакъиф муаллимдин, Римма бахди ихьтин гьадет авун тир, Уруждахъни галаз. Марвар хуьрера, хуьрерин клубра кьиле тухуз тир. Тухвана чна ам Нежетда. Фена Нежетрин хуьруьн клубда, тешкилна мектебдин клубди, са гьикьван пара инсанар агатна чун вири санал, хъсан шиирар лагьана, аялри лагьана, хъуьхъуьнар луькӀуьна, ахпа чна авун чпирдал. Ахпа чна план туна ман кьван хуьре, айда лагьана, ахпа пандемия хьана чаз машатна. Акъвазар чан. ГьакӀ ина чавай жеда хьи, Гуьнеш муаллимдин ктабдин ванал акъудун, чинал акъудун, такьдимат лугьун. Чун гьисабдал мектебдал, кӀан советда, гьисабдал акъатиз сад лагьай шаирдин сифте ктаб. Яргъи авуна лугьумир чуьне, квез эвел са кьиса къайин. И ктаб зун сад лагьайди икӀ кьуна тамашна, ида вири шиирар ава. Гуьнеш муаллимди лезги кьисаярни кутунвай тир, гьана шиирар акъуднава. Лезги чӀал чир хьун патал, и поэзиядилай, шиирдилай виликни, белки лезги кьисаяр чир хьана кӀанзава. Гъавурда кьуна зун. Гьа. Ахпа, гила сад лагьай сефер я, Назаровни къвез сад лагьай сефер я, Гуьнеш муаллим атанва, зун сад лагьай сефер я. Заз са цуьлуь, яргъи тавуна са цуьлуь кьиса къайин. И жи хуьруьн гьатта гуьндуьз кӀелер кьилик чка галайди, ина верчер ферма эцигзавайди, са ясаб бир юкъуз хьанва, кьве уста фенва, эцигзавайбуруз. Сад ракъанвай рукваз чун лагьана вуна кьевер вач. Яцар араба гваз фенва им рукваз. Гила гатун югъ я, ана кьевер атӀуд, кьевер яцар араба эцигай, гуьндуьз кьилер кьилик твах. Югъни сейлан алатна чимин хьана, кишин хьана, идан и араб, яцар хъана арабадикай. Кьилел алад хтун и салам-калам рикӀел алатна и арабад къекъерал ацукьналда има. Ибурукай и устӀаррикай сад акъвазна тамашна, тамашна. Сад я ими. Гила акӀ лагьайла, ваналди акъатзава. Яда, валлагь, вун гьа арабад галат хьиз атай икӀ лагьаналда. Салам гуз рикӀел алатна. Гила чуьнен сад лагьай сеферда гьакӀ атана чун лугьумир. Гуьнеш муаллим шиирдикай са куплет лагьана за, пара ваъ. Зун дуьньядиз атай кӀвал лагьана. И кӀвалерин гьар са цал силерал алай ширед ял. Ватан зи, ватан я. За акӀ фикирзава хьи, идалай чӀехи гафар чӀугваз жедач. Гила Гуьнеш муаллим, чи лугьун ма абур. Зи рикӀел акьван пара аламач. Чан сагъ хьурай чи, гила гаф за гузва, сад лагьай. Зун 78 лагьай йисалай и шиирар машгъул я. Мектебдин муьжуьд лагьай синифда авайдалай кьулухъ къаназ элкъуьрна, чаз цӀийи дерсар гузвай, за лагьанвай шумуд сеферда, лезги чӀалай дерсар чӀехи синифра авачир, гъвечӀи ктабарди. И абур аквадамаз ана зун чанда гьатна хьи, гьарфарни чирин, жува-жуваз гьа ктабра садни лезги чӀалал шиирар. Алай-булай буз кичи, ушахъ буз, ахпа анвай хуруз, ибур алай-булай рехи цӀегь, карчар гзаф я рехи цӀегь, вун дагълариз акъатмир, чубанди ваъ акъатмир, вав жанавур гьалтай атана диз вуч хъийида. Чубанди ахъайдалди вилер амукьдавай карчар. Ибур авуна за, ибурни акуна ана муаллимриз, халу тир сад-сад, Абдулманзу гъана гана хъан бурадиз. Ну, просто зун пара иштирак ийиз хьанач. Идан себебар вучтир, за са тӀимил кьван сатирик шиирар пара авай, а чӀавуз чукьусарда гьазурда кьван рекьера, автобус, ахпа кӀезда, пара авай, заз ахварай къишарвил акуна, гьа чӀавуз шииррикай абур кӀел хьанвайди за. Ибур аквадамаз зун са тӀимил кьван садни калтугзавай араяр тир, зун ибуру учётда гьатна. Зун эскерриз фидамаз, медениятдин кӀвалин ишчияр атана, эскер ва Эмирахмедован далдам язва, я вич юлдашни галаз атанва, Гьисабдин Ризаевич, абуру жи клубдин квез са концерт гана, зун гьана шиирар кӀелна фейиди. Ахпа хтайла а шиирар амачир, заз атана зун жузунвай, абуру галаз дедин ама, абур чуьнуьхарнава, къава чуьнуьхарнава шиирар, са 48 тир шиир ава гьа чӀавалдиз. И за кхьенвай шиирарни просто жуваз таъсирнавай шиирар я. Зун сад лагьай шиир и ктабдин вич сад я. Сад шиир тӀвар. Илгьам кӀелин чна. Ахпа гила зун элкъуьрна машгъул я. Са 60 лагьай ваниз вири шаир гьардакай вад, ругуд шиир, ну, маса чӀалан гафар, араб-фарс гафар ава чаз. Чна абур кӀелдамаз, заз лугъет авазвайди, абурукай тахьуй истифада ийизва за. За Азербайжанди кхьизвайбуру тунвай гафар, гьабурни лезги чӀалал элкъуьр хъувуна абур. ТӀимил кутуна гафар. Гьабурукай са лазим ава, садни са 400-ал агакьнава бубайрин гафар, абурукай акъуднавай хьтин кьудар. Ахпа кӀезда, гьисабар, гьисабияр авазва. Сад Аллагь я. Къадир Аллагь. Адаз шерик авайди туш. Сад ватан я, хайи ватан, ватан дегиш жедайди туш. Сад диде я, чал алайди гьадан нефес, гьадан чан я. Сад буба я, ам чи намус, ам чи гъейрат, ам виждан я. Са дидедин чӀал ава чаз. Са чӀавузни ам квадармир. Са уьмуьрдин тай ава чаз, садрани ам акадармир. Са гъуд кьванваз чун хуьзвай рикӀни ава чаз чи чанда. Йиф-югъ течиз ксудач ам, лап шуьше хьиз хвена кӀанда. Садра къвезва чун дуьньядал, садра жезва чун дидедиз, садра физва ахиратдин кӀвал лугьудай са дигедиз. Са уьмуьр я чаз авайди, накь тарих я пака хиял. Къадир чир жен чазни адан, халкьар хъуьруьн тавурай чал. Садбур вири гьар са чӀавуз, гьар са куьнлай чаз вине я, садал сад мад вилитӀайтӀа, ам дамах туш, ам пине я. Садавайни пине алай пекеривди дамах жедач, и дуьньядал сад тирбуруз уртах жедач, уртах жедач. Заз икӀ чида, Алам журнал са еке багъ я. Марварни гьа багъда экъечӀнавай, я чна кутунвай, купун ахъайнавай са цуьк я. Яни дагъдин жезвай къизилгуьлди чна Марвар лагьанвайди я. ГьакӀ хьайила за Марвардин юбилейдиз агакьнач, алакьнач, анжах Алам журналдиз кхьенвай шиир кӀелиз квез. Алам журнал, къенивилиз кӀалам журнал, лезгивилиз салам журнал, кхьирагриз майдан журнал, чӀугварагриз аян журнал, манидарриз масан журнал, вири халкьдин хъсан журнал, вун датӀана аваз хьурай, лезги тӀвар гваз хьурай, Алам журнал, Алам журнал. Сагърай, Вахтанг муаллим. Къе тарифар пара жезва, юбилей я ман, юбилейдиз тарифар. Юбилейдиз авуна кӀанзава. Так, зун са сефер Алам ТВ-дин гунуг чӀугун патакай фена акъатнавай Уьнуьн хуьруьз. Дуьз лагьайтӀа, чаз мугьман атанвай Руслан Къурбанов. Гьада галаз за гунуг чӀугвазвай Алам ТВ-дин. Гьада галаз чун Уьнуьгъиз фена акъатна. Гьана зун и Девруллагь муаллимди галаз таниш хьана, Девруллагь стхади галаз. Пара къени акьван шейэр чизвай инсан я, за адаз гаф гана хьи, гьаваяр мекьи чими хьайи кумазни лагьана за, мартинлай алатайла. Зун операторарни кьуна, Алам ТВ галаз къвервал я Уьнуьгъриз. Ахпа ада заз лагьана хьи, чпин хуьре лагьана шиирар кхьизвай гадаяр авайди лагьана са хейлин. Накь за Эйваз муаллим, за Эйваз муаллим, жи юбилейдиз лагьана за эвер лагьана за, Девруллагь стхани тура, шиирар кхьизвайбурни тура. Девруллагь стха, лагь жуван рикӀик галай гафар, шиир лугьузвайбурни, буюр. Гафар пара ава, ина цахту кьван туш. Сад лагьайди, зун Уьнуьгъар хуьре я, ина гила просто заз са кӀус кьван жалко жезва хьи, зун геж таниш хьанва ва инив агакьнач. Зун уьмуьр 71 йис я, 71 лагьай. Зун уьмуьр лезги шиирдин, лезги ктабрин, лезгивилин къене хьанвайди. За хуьруьн къене 70 лагьай йисуз Уьнуьгъар хуьре лезги шаиррихъ галаз гуьруьш тайин хьанвайди я Байрам Салимов, Забит Ризванов, сура Гьилал Аскеров, пара авай ана 16 нефердин гуьруьш хьана. Гьайиф хьи, а чӀавуз видеокамераяр авачир. Гьана Забит муаллимди лагьана хьи, вири хъсан хьана лагьана. Гьайиф хьи лагьана, чи хуьн кьиле ина садазни амукьдай са сенед авач хьи ина, къе им Уьнуьгъар хуьре хьана лагьана. ГьакӀ хьайила зун шаир туш. Зун шиирдин гьевескар я, зун лезгивилин гьевескар я. Лезги чӀал дуьньядин а кьиле, Америкада хьуй, гьина кӀантӀани хьуй. Просто ван хьайитӀа хьи, са лезгидиз са ихьтин бирчалиш хьанва за. Зун гьадав яшамишзавай тир. ГьакӀ хьайила Эйнила, Уьнуьгъар хуьрел, Вакъиф муаллимди чир жеда, Мегьедин Мемедов лугьуз са шаир авай. Са танкиник цанар цадай, цӀикьвед куьтягь кутӀаз акун мурад тушни? И гафарив башламишнава шиир. Пара фелсефи шиирар авайди, идаз икӀ гуьжлу. Ада шиирар кӀелна, ада заз лугьуди хьи, вун гьевескар, гележегда вазни таб къведа, гьа ишда вун и кӀвалахдал кьулухъ къвазмир. Ва къвазмиш зун. Хуьре авай а гьевескарар кӀватӀна. Кьуд-вад нефер хьана, гьайиф хьи, завай анабур гуьруьш тешкилиз хьанвач, гьеле ва и куь межлисдихъ галаз геж таниш хьанва. Куьне лагьай Анар Уьнуьгъви. Анар Уьнуьгъвиди и журналар за вири агакьарна. Адаз чизва хьи, зун Уьнуьгъарин филиал я а сагьеда. И суьгьбетди. ГьакӀ хьана, инал шаиррикай сад къе инал ала. Гьадаз гаф гун. Шиирар я, шаиррин хас халат. Гила шиирдив авурай чаз ихтилат. Ашурбек Сейдиев. Буюр, Ашурбек. Лезгийриз календарар хьанвайди я лавликӀра. Чиш, хиб, къугъвер, яр, ругун, дуругун. Гьадаз гуьре ихьтин са шиир кхьенва. Чуьшуьн хулар хипин вацӀара алаз вилел, ишезва кьуьд вичик уьмуьр амач лугьуз. Шад я буьлбуьл гатфар магьни алаз мецел, куьтӀуьк такьат хьиз са зерре кумач лугьуз. КичӀез-кичӀез кьил хкажна беневши цуьк, рагъ килигиз кӀирна гардан акъвазнава. ЦупарикӀни гатфарикай чаз хабарар гваз атана вили цава къугъваз ава. Лежбер касди вири къуват кӀватӀна санал, цанар цада бегьерар бул хьурай лугьуз. Шаиррини суьпгьенар хьиз гаф гилигда, вичин шиир элдиз кьабул хьурай лугьуз. Лезги Нямета Уьнуьгъарин гьакъинда ихьтин са куплет лагьанвайди. Дегь айямдин хуьр я Уьнуьгъ, хура тарих хьанвай чуьнуьх, хашпарайрин шартӀар хуьнуьх, ина фадлай адет я кьван, ина хуьр туш, гумбет я кьван. За сура икӀ хьана. Къацу чӀурал саки гамар алай хуьр я Уьнуьгъар хуьр. Иер сусар, кьегьал чамар авай хуьр я Уьнуьгъар хуьр. Диде ватан Уьнуьгъар хуьр, женнет макан Уьнуьгъар хуьр. Ихьтин са хуьр авач гьеле, къваздай акьван шагьвар пеле, хуьруьн юкьвал кьакьан къеле алай хуьр я Уьнуьгъар хуьр. Диде ватан Уьнуьгъар хуьр, женнет макан Уьнуьгъар хуьр. Берекатар бул я чилихъ, Кьегьалрихъни масан къилих, вичихъни лап чӀехи тарих авай хуьр я Уьнуьгъар хуьр. Диде ватан Уьнуьгъар хуьр, женнет макан Уьнуьгъар. Бязибуру ийиз синих, лугьуз жеда вичиз иних, Нуьгьан аямлай иних авай хуьр я Уьнуьгъар хуьр. Диде ватан Уьнуьгъар хуьр, женнет макан Уьнуьгъар хуьр. Хесет аку жемятдин, атай фейидаз бул гьуьрметдин, къадим албан гьукуматдин меркездикай Уьнуьгъар хуьр. Диде ватан Уьнуьгъар хуьр, женнет макан Уьнуьгъар хуьр. Чан сагъ хьурай. Гила икӀ лугьун ман чна, къенин чи межлис кьве гьиссадикай ибарат жезвайвал я. Сад лагьай пай Марвардиз, яни шиирдиз. Кьвед лагьай пай чӀалаз. Гила чӀалал къведалди, гила мадни иниз чи межлисдиз шиир гваз атанвайбур аватӀа, Седреддин стха. Седреддин Паша лугьуз чаз интернетда гьалтнавай, чи межлисда сад лагьай сефер я. ГьакӀ хьайила, буюр, Седреддин муаллим, куьнени куь гафар лагь, квехъни яб акалин. Чун пара кьван хуш я вун чи межлисдиз атана. Аллагь валай рази хьурай. Аллагь чун рази хьурай, дяветна. Зун са шаир хьизва, зун халкьдихъ рикӀ гузвай са инсан хьиз атанва. Ина авайбур парабур гьакӀ атанай. За фадлай кхьунарзавай, гьана комментарияр, гьана кӀел кутазвай. Седреддин стха, на са герен акъваза, мумкин ятӀа жувакай са гъвечӀи малумат ча ман чаз. Ая ман. Ая. Зун Эсенгурт лагьай я. Уьмуьр Бакуда фенвайди я. Жувни мугьандис я. Оборонадиз кӀвалахнавайди, гьербийриз, объектар эцигиз, лайигьи сутарвайди военныйрин. Гьихьтин инженер я куьн? Тикинтидин. Военный. Конструктор я, экономист я. Эцигунрин инженер. Советдин оборонадиз кӀвалахнавайди гьамиша. Ахпа милли урдудизни объектар эцигнавайди чна. За гьамиша фикирзавай хьи, зун ана кьил хьанватӀани, Дагъустанда лезгийри яратмишзава, туькӀуьрзава. Совет чкана, тамашайла зун мягьтел хьана, я, ибуру кьве чӀал кхьизва, бежи чӀал хьанва. Гьадалай завай эхиз хьанач, кьил кутуна, тӀимил-тӀимил хьана. Ахпа хьизда за бес жуван тавуш эцигин, за Седреддин вуж низ кхьизвайди я, чузур лугьур са ади кас я. Зан къачун жуван тӀвар эцигин са ади кас. Са ади кас куьн ма кӀанда. Са ади кас. Са ади кас. Ахпа атана зун, абад хирхьана гада хтанвай хъуьтӀуьз. Гьада Facebook хъсан заз. Анани зун сайтиниз ихьтин вирусар вегьена абуру. Хъелвайбур авай кьван вич. Макан гьа сагьифа кӀев хьана, цӀикьвед жуван таржума хъсан сагьифа. Ахпа хьизда гьихьтин кӀвалахар. Шиирни кхьиз куьне, чан. Ахпа гьамиша къуьн кутазва гьазур. Чан сагъ. Вакъиф муаллим, жи межлисда къе и Аламдин, Марвардин юбилейдиз шиирар хуралай лугьуз чидай, лугьузвай са къени гада ава. Рашад. Зун фикирзава Фируз имам. Рашад. Рашад, гьадак заз яб акал чна. Ва не, иса яб акал на. Шиирар са тӀимил кьван пара лагь, вучиз лагьайтӀа мехъериз кӀанзава, абур тамада герек жезвайди я. Тамада герек жезвайди, жуван реклама. Эйваз ман, реклама ман, муьгьуьббатдикай, къаниятдикай. Къени и межлисда къенелла за фикирна, са и дидейриз аид шиирар лугьун за. Къени Эйваз ман дикалвади къалурдини. Жуван рикӀик галайбурукай вирин. За вил мичӀин са геренда. Вун ахвариз хъша, диде. Дуьнья кӀватӀда ви тӀвар чан за. Са гафариз хъша, диде. Са йис хьанва къакъатна чун, чидач, чида гьинихъ алатна вун. Белки ана галатна вун. Са гафариз хъша, диде. Са лягьзада хиял кьечӀен, зун са кстах аял хъижен, ккадрин кӀвал, ккадрин гъен, гьа чӀавариз хъша, диде. Чан рикӀ я тек са сефер, хкведайвал пӀузардал хъвер, йиса садра тек са гъиле, зи сувариз хъша, диде. Чан сагъ хьурай. Бубад чинал хкведа нур, Ам жигъирдиз акъатда чӀур, сиве-сивди ацӀанва хур, зи агьариз хъша, диде. Эйваз муаллимдин шиирди им. Ширин я чаз диде ватан, гьакӀни чаз ватан диде я. Гьар са касдин гъейрат, ватан, намусни виждан диде я. Йифиз-юкъуз икрамда за жув халкь авур Халикьдиз хьиз, хурудилай мегь гана заз лагьайди чан, чан диде я. Виш тараздал вегьейтӀани, зи азизбур аквадач квез, виридалай мергьяматлу, регьимлу инсан диде я. Ван хьанач заз ширин мани, гьич дидедин лайла хьтин, Лугьманрин вахт сагъар тежер, дардарин дарман диде я. Эй дуьньяда етимвилин, чаравилин дерт акурбур, гьич рикӀелай алуд тежер чаравал, гьижран диде я. Шаир Максим лугьузва на, и дуьньядилай куьч жедайла, элкъуьр зун мад дидедик, зи кьибле, иман диде я. Дидейрин сагълугъда са хъсан. Сусарин сагълугъда. Гуьтев уьмуьр гьалалвилин суракьда, ракъини кьван эквер хьана чирагъда, дуьнья вири, дуьнья вири амукьрай са къерехда, тек са диде даим зи патав хьурай. Валлагь, и чӀавуз буд хъелда икӀ лагьайвал. Амма пак кина. Ваз уьмуьрда кьуьд-гад гзаф акуна, ая чазни ихтилатар, чан диде. Къведа са югъ чими гарар акъуна, цӀрада жив, къвада марфар, чан диде. ТӀабиатдиз хвеши жеда хъуьреда, яргъариз фейи чубарикар хкведа, муштулух гвай чи гъилерал къекъведа, аквада чаз къвезва гатфар, чан диде. Чилин чанда чими ифин гьатда мад, гьар са касдин гуьгьуьл жеда гзаф шад, адет я чи, гьазур ая яран яд, мукьва жезва чӀехи сувар, чан диде. Къацу хьана таза вергер акъатда, абур атӀуз мегьлед папар агатда, кьуьзуь ятӀан лугьумирна галатда, ая чазни вергед афар, чан диде. Кьуд пад аяр цуьквер жеда тап-таза, на лугьуд хьи инаг женнет багъ я са, кӀан я рикӀиз ватандикай кхьин за зи шииррин вири гьарфар, чан диде. Марвардин са йис хьайила кхьей гъезелдин. Шумуд йис тир лезги мани шииратда давар хьана. И кар акваз шаир Эйваз къекъвезвай ахвар хьана. Са йис ва 10 йис вилик кӀватӀна ада рикӀ алайбур шиирдал чи, къизилгуьлдин тӀвар алай чаз цӀийи кӀватӀал Марвар хьана. КӀан я хьи чаз дидед чӀалан мани-шиир лувар галаз, цава нур гуз яргъи рушан ирид рангад шарфар хьана. РикӀин гафар тахьуй амукь, кхьин герек къелем кьуна, хайи чӀалал шиир кьурай инжи хьтин Марвар хьана. ЦӀийи кӀвале цуьрцвер акваз хвеши я къе Римадизни, кӀан я адаз чи Марвардиз яргъи уьмуьр, чӀавар хьана. Дидедин веси. Дидеди чӀугваз ван хьанай заз, зун аял тир а чӀавуз. Бубуд жемир лагьанай заз, мас жезвай гафуниз. ТӀимил луькӀуьн пара яб це, фагьум ая рахарла. Жузун чӀавуз жаваб гице, гаф гапуна чирарла. А чӀавалай пара йисар къвез алатна фенава. Дидеди лагьай а весият зун хамуна гьатнава. Чан сагъ. Анжах дидеди хъсан лагьана. Бубуд. Аял чӀавуз управление гана. Герек туш. Незвай фу лезгидин хьран фу я, херек туш. Лезгивал рикӀе хьайила, далдал кхьин герек туш. Чун кьве патаз пай авурди кьулан вацӀ я, терек туш. Вири тахсир чал ала, масад лугьун герек туш. Сад садан гъил кьун тавуртӀа, садай чил тун тавуртӀа, кьегьал яз кьил хуьн тавуртӀа, чаз рахадай мез герек туш. Чи дидед чӀал хуьн тавуртӀа, чна чи ник гуьн тавуртӀа, фу гьалал яз тӀуьн тавуртӀа, лезгивални герек туш. Аял жез кӀанда. За вилер мичӀда, ваз такуй лугьуз. ГьакӀ аял-аял къугъваз кӀанда заз. Вун зал хъуьрейтӀа, багьна ийида алатна фенвай аялвал жуваз. ЦӀигел хьанва зун, лап рикӀяй цӀигел. Чун къугъваз фидай гьинва къузад пел. Галтуг гагьатиз зверзавай чӀавуз алабар хьайи, гел ама метел. Гьикьван шад тир чун, гьикьван хуррам тир, саф бендеяр тир, дуьнья дерт течир. Авачир фикир, авачир я гъам, аялар тир чун, а вахтун авам. Чир хьанайтӀа чаз, къе дарих жедай, а чӀаварин дад хъсан хкуддай. Чир жезва гьайиф йикъарин къадир, уьмуьр амух тавурла, гъиляй акъатай. Са къуз кӀанда заз, са къуз аял жез, мараяр кӀватӀиз аялрихъ галаз. Дидедиз яраб хъел къведатӀа жал, за килиг тавуртӀа къе адан чӀалаз. Чан сагъ. Зак хьанвай шииррикай са шиир лугьуз кӀанзава заз. Зун галачиз. Лагь, вуч хьанва закай яргъаз кагьатиз? Зак авазди лагьай са гаф авани? Белки нани за хьиз кам чӀугваз, дердер масдаз лугьуз тежезвани? Михьи ятар марфар къвалалил жеда, физвайди кӀвачер, гъизвайди гъил жеда, такурлани вахъ зи яман вил жеда, зун галачиз вавай дуьнья гьал жедани? Ви мехъерик зун тухдалди ишенай, рикӀ къакъуни са ни ятӀан гатай хьиз, за фикирнай вун жед патав тӀатӀана, уьмуьр ширин манийрал ифидай хьиз. Жи арада хьайи хушбехт йикъариз тамашна ваз кӀанивилер тӀалабнай, пара чӀавуз зун фейитӀани хиялриз, хиялрани зун вахъ галаз раханай. Тунач вуна зун вахъ галаз амукьиз. Вуч ятӀани фикирар чӀуру тир, на няметар бахшнатӀани чарадаз, зи кӀатӀунар вун паталди хару тир. На лагьанай: алуд мад зун рикӀелай, зун масадан хуш уьмуьрдин пай хьанва. АвачтӀа жи рикӀе чӀехи муьгьуьббат, амукьда чун уьмуьр гьакӀа зай хьана. Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур, чна жи нубатдин гунугдин кьвед лагьай паюни кьил кутазва. Жи гунугдин кьвед лагьай паюна жи Марвар литератур кӀватӀалдин 10 йисан юбилей сад лагьай пай хьана, кьвед лагьай паюна чун лезги чӀалакай рахада. Жи къенин юкъуз лезги чӀал авай гьал ва лезги чӀал вилик тухун патакай авуна кӀанзавай крар. Вучиз лагьайтӀа февралдин вацра бейналхалкь дидедин чӀаларин юкъуз чавай кӀватӀиз хьанач, чаз вахт хьанач, гьакӀ хьайила чна гьам къенин йикъал вегьенва. Гилани лезги чӀалан къенин йикъан гьаларикай рахан патакай гаф гузва чна Вакъиф муаллимдиз. Вакъиф Муьшкуьрви, буюр. Валлагь, стхаяр, вахар. Виридалайни исятда чаз тӀал гузвай, чи рикӀе херзавай, чи пакагьан йикъал вил мизни физвай гьалдиз атанва дидед чӀалан проблема. Дидед чӀал хуьн герек я. Идан гьакъин чна гьикьван шиирар кхьейтӀани, гьикьван вуч авуртӀани, дидеяр чкадал хьана кӀанзава. И мукьвара са дустуни заз телефондай рахайла лагьана хьи, за лагьана са аман ийизвай туш лагьана, зи балайриз лагьана диде авайди. Вичиз къаридиз сифте къаллаз сваз лагьайди я лагьана, дидед чӀал ваз ви бадеди, ви диде чирнавани, вунани ви веледриз чир хъия. Гьабурни чпин веледриз. Икьван чӀавалди лагьана лезги мектеб авачир, лезги телевидение авачир. Гилан лагьана, мадни авач мисал я лагьана, кӀвале авай дишегьлиди вичин веледдиз дидед чӀал чирна кӀанзавайди. Анжах исятда пара дидеяр чеб рахазмач, ада вичи хийирдаз гьина чир хъувура дидед чӀал. За чуьнуьхарзавач. Са вахтара КцӀар шегьердани гьахьтин тир, жуван чӀалакай хуш къведай хьтин. Маса чӀалал рахаз гьевес авай хьтин тир. Гила зун шад я, КцӀар шегьерда чӀехи пай лугьун за, лезгияр вичин дидед чӀалал рахазва. Има дидедиз, жуван тарихдиз, жуван пакагьан йикъаз, гьикӀ лугьур кӀан тир, къимет гун я. Анжах зи рикӀ тӀажзава Къубада, Хачмаза, Худата, Бакуда паритет я. Са пайни лезги чӀалан кьунар кьуна вичин веледриз чирзава, са пайни гьич квазни кьазвач. Чка атайла вич хивени кьазвач. Патав фена ваз чизвани лезги тир, рахадамаз, nedir sana ki лугьуз ваз маса чӀалал жаваб гузва. Им са и пата икӀ туш. Бязибуруз акӀ жезва хьи, ва Азербайжанда лезгияр цӀразва. Чан аламай чна тадач а кӀвалах. Гила лугьун чна вацӀун а патани. Чун вацӀун и пад, а пад авуна ма. Гьанани хуьруьн чкайра баркалла лезги дидейриз, лезги пекериз. Са кьил кьуна гьатта Рутул районда авай лезгийрилай, Билиждал кьван авай. Са кьил кьван чна Кьасумхуьрелай Кьурагьа кьван авай. Аллагь чпиз нусрет гурай, Аллагь чпиз къуват гурай, дидед чӀалан биневред акъвазнава, лезги районрин къенени Кьасумхуьруьн район сад лагьай чкадал ала. Им чна хиве кьуна кӀанда. Кьвед лагьай чкадални чӀал хуьнин, чӀал вилик тухунин, чӀалаз къимет гуна Ахцегьарни вилик ала. Гила ни тӀвар кьунвачтӀа, зи гунагьрилай гъил къачурай. Сад лагьай проблем, за лугьузва, чӀал хуьн. Кьвед лагьайди чӀал гьи рекьелди хуьз жеда? А чӀал кардик хьайила, а чӀалакай чна кӀвалахар авурла, менфят къачурла. Кьвед лагьайди, лезги чӀалал ктабар кӀелайла, лезги чӀалал мультфильмаяр акъатнава гьисятда. Махсуси инсанар ава гьа мультфильмаяр лезги чӀалаз элкъуьриз, я бинедилай лезги махарикай мультфильмаяр ийиз аялар паталди. Чуьне телефон тахьайтӀани, дидеяр, я вахар, телефон гузва аялди, магь, залай гъил къачу, за жуван кӀвалин кӀвалахар ийин лугьуз. А программа ахъайна лезги чӀалалди, а шиирар авай, а махар авай, гьатта абур авай, программаяр ахъайна це ма. Ахпа кьвед лагьайди лезги чӀалан тарсар ганар са проблем хьанва. Тарсар гани цӀийи термин я, яни учебник урус чӀалал, Азербайжанда derslik. Яни мектебда аялди гъиле жедай ктаб. И ктабни и 30 йисан къене чи республикада тек сад-кьвед лагьай синифар паталди, 90 лагьай йисара акъуднавайди я. Абур гьар кьуд йисалай садра цӀийи кьилелай чап хъувуна кӀанзавайди я. Чаз гьа кьуд йисуз ва 30 йисуз гьа са ктабар я, абур ни аматӀани чидач, на муаллимрилай белки чпин рахунра лугьуди, за квай гъалатӀар хьайитӀа туькӀуьрди. Анжах вад-цӀуд лагьай синифриз садрани хьайи туш а ктаб, яни гила кӀвалахдай ксар жеди я, акъудна кӀанзавайди ктаб. Заз чиз вини кьиле авайбурун ваъ ийиш. Чна ктаб гьазурна къайдада тун тухвана гудамаз, акъуддайди я, вучиз лагьайтӀа чун республикадин халкь я. Чи зегьметни галайди республикадин бюджетдик. Дагъустан пата пис хъсан акъудзава ктабар, ахпа абур учебникар лугьуда. Чна и эхир вахтара арадал гъанвай терминарни бязи-бязи жепалан кьадач. Къени словарь кхьизва. Чна гафарган кхьизва, абуру словарь кхьида. Ахпа дигизда, мад гьи гафди, эхир пара и галукьзава писатель. Обязательно мягкий знак наканчи. Я стхаяр, чун урусат туш, Урусат гьукуматдин чун абур гражданар я, чпилавал. КӀан хьухь, ватан кӀан тир за са кицӀин хвана авач. Зазни Азербайжан зи ватан хьиз кӀанзава. Анжах ам акӀ лагьай чӀал туш хьи, вуна за гила язычи кхьидан, заз кхьира кхьин, кхьизвай кас лагьай мана гузвай гаф я. И эхир вахтара кхьел гафни арадал гъанзава, чан сагъ хьайила. Кхьел, яни и ручка, къелем лагьай чӀал я, кхьел. Ам сад лагьана чавай вири гафарни дегиш жеди туш, а вахтунда пака чун Вавилонда чӀалар акадарна лагьай, адавай, мифдавай гьалдиз татурай. Аваз-аваз. Маса чӀалалди постепенно или яваш-яваш. ЧӀала, жуван чӀалаз хтана кӀанзава. Шумуд йисар я, Алам чан сагъ хьурай, и са проблем хьиз эцигна хьи, чна ихьтин суффиксрикай, суффиксар кьабулзамач. Абур галачиз чи чӀал аяр жезва. А суффиксри чи чӀала авай феилар, яни гьерекат къалурдай гафарин юкь хазва. Бажармиш жедач. Я бажармиш вуч я? Алакьдач залай. Аннамиш жедач. Вучиз аннамишзавайди, вуна кьатӀудач зи кьили. ИкӀ лагьана ма, кьатӀузвач. Ихьтин гафар чна хкяна 300 гаф. Гафарганра ацукьнавай 300 гаф. Гьеле гьа гафар галаз гьат тавуна халкьдин мецера авай гафарни ава. Чна акӀ лагьай чӀал туш хьи, чи чӀал цӀурна цӀийи кьилелай, цӀийи чӀал арадал хкида, ваъ. Дуьз гъавурда кьурай, вацӀун и патавайни, а патавайни зи стхаяр, вахар, гъавурда акьуртӀани, акьадайди я, зун чӀалахъ я. Къе тахьуй, вад йисалай, 10 йисалай хьайитӀани, зи чӀалал ванал алай а муьрхъ, хъим алатда, цӀарцӀар гуз акъвазда зи чӀал. Ина чи шаиррин кхьирагрин ролни гзаф хьана кӀанзава. Вичин шиирра лувяр, сузар, мишар галайбур вучзавайди. За ихьтин са кьиса хьана атана зун кьилел шаз. Атана зун кӀвале ичер авач, КцӀар базардал. Акуна зун базар чилел са гадади ичер гузва. Чан хва, лагьана за, и ви ичер гьинай я? Къележугъдилай. Лагьана за, ичер цвен я 60 кепек. Я чан хва, лагьана, зун Марсинай атанвай лезги я, заз чидач ман. Вуна им лезги чӀалал лагьайтӀа, за вав 5 кило къачуда. Цвен я ичер 60 кепек. Я вач, лагьана, и ЦӀиргъинивай, и лезги бадейривай хабар. Гьабуруни вирида 60 кепек я ман, нагьакь гумир адаз вообще ичер лезги чӀал, азербайжан чӀал чизвач лагьана. 60 кепек, 60 кепек тухтахъ хьана фена. Эхир фена зун атӀанухъ, хуж бала вири абуру ичер гузвай арава дигагьвийри. Ина са дигагьви хванахади, за лагьана, за ичер цвен я мис. А хванахада ахпа лагьана, пуд абас я лагьана, жи чӀалал лагьана, са къат, кьве къат, пуд къат. Ваз гьалал я. 60 кепекди гузвани? За 80 кепекдай къачуда 5 кило чан. Гана за адаз пул, туькведа атӀуда. Гана пул, къачуна за адавай. Ам муькуь гадади анлай тамашзавай кьван виз. Хала, вуна завай къачуна, вуна чӀал чир, чан хва, лагьана. Чна исятда, за тӀварар кьадач, са пуд стхади кӀвалахзава лезги баянрин гафар кӀанда. Лезги чӀалан баянрин гафар кӀанда. Урус чӀалал адаз лугьуда толковый словарь, азербайжан чӀалални изагьлу лугъат. Ана чна кьазва дуьнья чӀаларай атанвай гафар ваъ. Бинедилай лезги дидедин и туьтуьхдай атанвай гафар кӀватӀзава чна гьаниз. КӀантӀа ам гафар кӀанда хьурай, кӀантӀа тахьурай. Хуьрерай кӀватӀзава чна а гафар, мягьлейрай кӀватӀзава чна а гафар, ктабрай кӀватӀзава, архиврай хкудзава. И мукьварани за тӀвар кьадач, пара и анонимно рахадай кас я, са архивдин материалрай гьатнава чаз лезги календарь, лезги чӀаварган. Има са 60 йис вилик кӀватӀнавайди я, са агъбат хийир хьайида, ида вичин гъилин хатӀарихъ галаз тунва са чкадал. Чинал акъатнава, гьатнава жи гъиле. Адакай са макъалани кхьенва за, гьеле эцигнавач. Гила тамашин са вяда хьайила чна эцигда. Варцар турар, гьафтеяр турар, сятдиз вуч лугьуда, декьикьадиз вуч лугьуда, секундадиз вуч лугьуда лезги чӀалал. Вири гьафтеда йикъар. Гьафтеда йикъар чаз там чизвач ман, жи сиве авайди араб гафар я. Ислен араб, абур араб я, халис лезги чӀалал. Выходной лугьузвачиз гъуй йиф. Гъуй йиф. Ва гъуй югъ, гъуй югъ, выходнойдиз, воскресенье, базар юкъуз. Гъуй югъ я, гъуй йиф кьуд лагьай югъ я. Ам авазва. ЧӀехи йиф. ЧӀехи йиф я, ам авазва. Гьа формада уьруьд югъни ава чаз. Мад вуч лугьун за квез. Гзаф шейэр ава. Ина авайди, чан эцигна, яни, стхади лагьана хьи, зал шиир алакьзавачтӀани, заз чӀал пара кӀанзава, заз диде пара кӀанзава, заз дидеди рагьмет атана кӀанзава. Чна и гафар зулуз жи рагьметдивай диде-бубайрин руьгь хкаж хьанвайди, исятда абуру яб гузвайди. Гьа, гьалал хьайиди. Гьа, за гила чӀатӀни фу ваз гьалал хьуй, гьа, за гила афарар ваз гьалал хьуй лугьузвайди абуру. Чна и духда, и руьгьда жи балаяр чӀехи авуна кӀанда. Гафарган, гафарган хъсан туш. Гафарган кьабулзама чна. Гафарган sözlük, справочник. Анжах гафарган, гафар вири кӀватӀ хьанвай муг. ЧӀалакай мад рахаз кӀанзавай кас авачтӀа, Абир муаллим, кьве гаф лугьурай. ЧӀалакай. Чидач вучиз ятӀани, заз гьикӀ жезва хьи, белки дуьз фикир туш. И диде гафуна, и вилик галай ди муькуь гафар кӀалкӀурзава. дин жеда. Гьа, яни хьи, гафар кӀвале-кӀвале чӀал жезватӀа ман. Чна бязи касар лугьуди, зун ди, фена ди лугьуз. Гьар гафин кьван тамам кутаз. Ди, ди. Ахпа мад ди. Уже чаз де гафна. Диде араб гаф я. Диде. Гьана арабрай атана. Чна хай лагьанва, хайи. Заз икӀ ава ман, жи чӀалан халкьар, Кавказдин чӀалан халкьарикай садни, хай лугьузва. Кавказдин чӀаларин халкьарикай садни аварар я, чарчеди, магьрулалар. Гьабурузни диде ава. Абуру бубадиз диде лугьуз. Валидейн мана гузва, гьана арабрай. ГьакӀ хьайила мумкин и чӀал кӀалкӀурзавай гаф хьиз чна им артухарна, чӀал, дидедин чӀал, чӀал диде лагьай чӀални мумкин жен диде гаф. Къадакай хъсан, лап пара аяр шиирар лагьана Нурас стхади, Аллагьди чан сагъвал гурай. Ихьтин шиир. Ахпа низда чӀал, чӀалаз мадни проблемаяр ава. Вучиз лагьайтӀа жи чӀал чпивай хьайитӀа реформаяр тухвана, и кьве гьарф санал лагьай гьарфер арадай акъудна. Гьабур галачиз чӀалан гъавурда жезвач. Тарни тар. Ахпа низда тал, ибур са пара тык хьиз жезва. Абир ман минуточку. Абуру а гьалдиз гъанва хьи, аялди ктабдай тарс кӀелдамаз, гьа тардин, тардин юкьва твазва, на лагь ида кроссворд гьазва. ГьакӀ хьайила заланарни ма, им кьабулин заланар. Фикирзава ман аял. Жез, жез. Лагьайлани хъел акъатзава. Зун и са пуд гьафтедилай вилик Махачкъалада авай, Лезги газетдин редакцияда авай. Чна фадлай, чна кӀани лугьузвач ма, чна кани лугьузва. КӀан жен я ма, жеди ма. Абуру гьа гафунин патал къен дяве тухузма. Но икӀ ава ма, гьа чӀал, лезги чӀал хьиз къейдиятда тӀварла, гьада гафалак, хафалак гьазурирла, чун галачир. Къуба патан легьже галачиз гюнейский говор лугьуз, гуьнедин нугъат кутуна, вични гуьнедин нугъат пара гъвечӀи нугъат я. Гила чаз чир жезва хьи, рутулрин чӀалани, миси чӀаларани и Къубадин диалектдиз, жи нугъатдиз мукьвал гафар пара ава. Ахцегьдин, амма диалектни гьабурун кӀани лугьузва. ГьакӀ хьайила проблема ава. Къубадин нугъат вучиз ятӀани къерех твазва гьамиша. Гила Къубадин туш нугъат, нугъат къенин-къенин КцӀаринди я. Яда тӀвар гьакӀ. ГьакӀ я, чан сагърай, за икьван вахт пара. Чан сагърай. Лагь, Расим муаллим. Заз вуч лугьуз кӀанзава. Чаз жи лезги чӀалай лексиконда Ж гьарф ава ман. Ж лугьузва чна. Жир. Резин тушни, урус чӀалал резин я, лезги чӀалал жир лугьузва, диматаз. А кхьидма чна жир кхьизва. Хьана дикай сала. Яни жир. Хьана сала. ИкӀ жезва ман. Зун чна Ж гьарф кхьидамаз, ада къвалал твёрдый знак эцигайтӀа, идакай ж жедани жедачни? Ам чалай асул туш, ам кьабулна кӀанзава. Чалай асул туш. За вуна кхьиз-кхьиз кьабулдайди ман. Чун и мишар, мушар гьикӀ хьана атанвайди, гьа лугьуз, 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 лугьуз фенвайди. Гила элкъвена хквехъенма гьа вил. Эвел чуьк хьана, сура кӀалкӀурзава чун, жи. Жи хьана къвалални, жи тушир. Чи вади, чи. Сад кӀеря, жи вана къвалал мягкизна кал, адакай жи жеда. Чуд къвалал мягкизна кал, адакай чи жеда. Эд кхьидачни, чи мягкизна, им хьана чи. Орфографиядин къайдаяр, орфография вич, алифба вич, девлетдин комиссияди тестикьарнавай са шей я. Азиз Мирзабег вачхиз лугьузва хьи, орфография чӀурун жинаят иш я лугьузва. Ам девлетдиз къарши къатин лугьуз. Чхишзавай кар Мирзабегова. Я шик хьурай. Ахпа, аман за гафарна хьи, месела, чун Мугьаммад стхадихъ галаз, лезги газетдин, а Мурад Саидихъ галаз, ихтилатар лагьанвай жи алимрихъ галаз лугьузва хьи, и орфографиядин лугьуз, орфография, и мишар, и сузавури кьабулнава, девлетди тестикьарнава. Гьам дегишар жезвач. Жезвайди я, кьабулайдавал дегишар жезва. Гьам дегишарин девлет севияда дегишарна кӀан, пул хъана кӀан, и ктабар хъана кӀан, гьаман ийизвач. ГьакӀ хьайила девлетдин нашриятар мажбур я гьадаз. ГьакӀ хьайила, абур за садни гьайибзавач, ну жувак кхьизмач. ЛагьайтӀа за садаказ хъел жез кӀанзавач, абурун азиятар авайди, зегьметар авай. Абурдахъ вири шумуд бейкеф жеда, шумуд са шумуд хъел хьана. ГьакӀ хьайила за абуруз лугьузвач хьи, куьне икӀ цивуна, ну за акӀ хьи, за са шей, Гуьнеш муаллимдин ктабда са сузни са мишни авай туш. Са лугьуни. Са лугьуни. И кар зи ктабни къачуз са мишни авай туш. Гьалал хьуй. Са, абурун гафар авач, авазвайди гаф, вири гафар. Миш галай гафар азербайжан чӀалай, жи чӀалай, жи чӀалай гьабурун чӀалаз гафар фена. Са за ам азербайжан чӀалай атай гафуниз акси туш. Зун акси жуваз авай гафунин чкадал. Патан гаф кхьидайди. Им авахьер я стха заз. Стхаяр, чаз азербайжан чӀални чизва, урус чӀални чизва. ВацӀун а патавай жи стхайриз азербайжан чӀал чизвач. ИкӀ чизвач хьи, абуру важиб, къадим, ибур сифетар тир чӀал, яни прилагательный тир чӀал. Чизвач. Чизвач. ГьакӀ хьайила важиб гафуник са лугьуникай хъийида. Важиблу месэладиз килигна. Важиблу, къадимлу. Ахча къадимлу шегьер я. Гъалиб чи. Виридалай заз зуббази къугъвай жеда Гъалиб чи. Яда Гъалиб атанвайди, викӀегь хьанвайди, чемпион я, муьтӀуьгъ пад, Гъалиб чи. Гьуьндуьр гафтада, гьуьндуьр мадни кьакьан хьуй. Ахпа гьа гьуьндуьр вуч я чин тийиз. Гила чна лугьузва хьи, а формада кьабул хьанва. Им 60 лагьай йисариз дегишарна кьабул хьанва, адалай вилик 30 лагьай йисариз цӀийиз кьабулна, ахпа абурун гьарфар ганар дегишарна. Вуч ятӀани зун чӀала авай, бубадилай, дедилай ма 70 ван ава ина. А гармондиз мецер жедай хьи, ина 70 ван ава. Гьабурукай заз исятда жи гъилевай кириллицада 35 ван я гузвайди. Са пай ванар квахьзава зун. Ви ктаб тӀвар рехъ хьана кӀанзавайди. Авазвайди лезги диалектра къени амайди. Гъел, рехъ, векь. Авуна эдал. Сад. Ахпа гъ. Сада гъ кхьида, сада гьакьван апостроф ама кхьида, ихьтин. Да. Арабадикай авуна араба. Яда г палка. Ибур Махачкъалада, Кьасумхуьре конференцияда кӀалу, ада рахунва гьахьтин реформатор, эвел башламишзава кьил кутазва хьи, миш галачирбур кхьимир лугьузва, а гаф кхьимир лугьузва, ихьтинбур акъатна, Эмин бегенламач, Сулейман, чаз вири бегенлавай. Чаз вири хушда, абур жи классикар я, жи чӀал хвенай инсанар. Амма чуьне чи лугьудамаз авайвал. Марварди Аламди лугьузва хьи, авай гафунин чкадал авай гаф кхьухь. Вуна вучиз авай гафунин чкадал маса чӀалан, къунши чӀалан гаф кутуна, халал хер гъизва чӀалал. Чна лугьузвайди гьим я. Чна лугьузва хьи, башламишиз чида, гатӀумда, авалда, кьил кутада, кьил кутада, гъилик кутарда лугьуда, къазанмишда. Вири гафар авахьер чан вахтунда. Гьа, урусривай къачунвай гафарни жи бубаяр акьуллу тематди. Литературный. Ишик лугьанвайди ибуру, сумавур лугьанвайди ибуру. Ахпа дигизда. Жух тушни чӀалан. Така ибуру акӀ, ящик. Тум галашидал. Я Вакъиф муаллим. Хьанин? Хьана. Аллагь куьмек хьуй. Гила са кьве гаф за лугьун, я бакӀ. Чаз са хъсан са кхьираг ава, Расим Гьажи лугьузва. Адаз хъсан кьисаяр ава. Пара хъсан. Ада са кьисада лугьузва хьи, эгер къе ви руфун тазватӀа, тамаш ава накьна вуч тӀуьнтӀа. Заз акӀ хьайила, жи чӀал къе и къа вуч гьатнатӀа, гьадаз са экскурс ийиз кӀанзава. Чаз чна икӀ лугьун ман, виридаз чизва, вири дуьньядиз къе малум я хьи, Къавкъаз Албания лугьузвай са девлет хьанва чинин винел. И Къавкъаз Албаниядиз вичин кхьинар хьанва. Къенин юкъуз гьа кхьинарин хафалаг винел акъатнава, 52 гьарф ава гьана. 52. И Къавкъаз Албания пуд лагьай асирда христианвал кьабулзава. Христианвал кьабулайла, ибурун кхьинар мадни вилик физва. Вучиз лагьайтӀа ибуру и Библияр элкъуьрна кӀанзава чпин хайи чӀалаз. ГьакӀ хьана хайи чӀал элкъуьрун патал и Библияр, ибурун кхьинар мад вилик катзава. Кхьинар вилик физва и чӀалан, и Къавкъаз Албаниядин. 100 йис алатайдалай кьулухъ кьуд лагьай асирда Къавкъаз Албаниядин винел къвезва Сасанидрин Иран. Сасанидрин Иранди Къавкъаз Албания вичин гъилик тарзава. Гъилик тарна атана ацукьзава абур Дербентдин къеледал. Гьанлай чпин сергьятар эцигна, и Къавкъаз Албания Сасанидрин Ирандин къене гьатзава. ГьикӀ чун Урусатдин къене гьатай хьиз, гьикӀ, месела, чун маса уьлквейрин къене гьатай хьиз, гьахьзава Ирандин къене. А Сасанидри Иранди жи чӀалаз еке басрух гузвач. Абуру жи кхьинризни еке басрух гузвач. Абуру жи гьарфарикни пара кутадзавач. Анжах абуру чпин дин са тӀимил кьван башламишзава чал, эгечӀзава чал элитӀиз. ЭлитӀиз. Чаз гьа чӀавуз гъуцар дин авайтӀи, гъуцар. Абуруз авайтӀи зороастриизм. Зороастриизм. Гьабуру гьа зороастриизм чаз са тӀимил кьван элитӀзава. Ва жи чӀехибурни чпикай гъана эцигзава, жи Дербентдин къеледин сергьятни чпи хуьзва. Ва икӀ хьана чун Къавкъаз Албания, Сасанидрин Ирандин къене са 200 йисни уьмуьр хъийизва. Ахпа къвезва ирид лагьай виш йис. Ирид лагьай виш йисуз арадиз къвезва арабрин хилафат. Арабрин хилафатди патав гвай уьлквеяр вири рамзава. Арабрин хилафатдин чӀехи минус гьам тир хьи, абуру патав гвай къуй уьлкве ассимиляция ийизва. Месела, Египетда, къе египетянар амач, абурун чӀал амач, абурукай арабар хьанва. Сирияда ассирийцар амач, абурукай арабар хьанва. Патав гвай вири уьлквейра, къенин юкъуз дуьньядин 21 арабрин уьлквеяр авазва, вирин абуру ассимиляция авунвай уьлквеяр я. Абуру ассимиляция тахьанвайди са Персия. Персерини вегьена арадиз шагьивал, чпин чӀал хвена, чпин девлет хвена, анжах дин кьабулна абуру. Гьабур къвезва Къавкъаз Албаниядиз. Къавкъаз Албаниядиз гьабур атайла, Къавкъаз Албания арабрин пацук акатзава. Арабри сад лагьай нубатда жи алфавит кукӀварзава. Жи алифба, жи гьарфер кукӀварзава. Гьа жи гьарфер авай ктабриз цӀай ягъазва. Арабар къведалди жи лезгийрин Албаниядин, Къавкъаз Албаниядин са пай христианвал кьабулнавай, са пай. Са пайни гъуцар чӀалал аламазмай, гъуцар диндал аламазмай, гъуцар чӀалал аламазмай. И арабар атайла, и арабри христианвилел атанвай албаник кицӀазач, абур тазва къерехдик. И гъуцар чӀалал аламай албанар ибуру барбатӀзава. Гьабурун культура барбатӀзава, гьабур кукӀварзава. Яни гьабурукай мусурманар ийизва. А арабри, демек, арабар атайла лезгияр, албанар мадни кьве чкадал пай жезва. Са пай жезва христиан, абурукай акьван кицӀаздач абуру, амукьзава абуру христианвал гваз. МицӀи паяр ийизва абуру мусурман. Мусурманар ибур барбатӀзава, ибурун гъилевай вири къахчуна, ибуруз гузва ибуру араб гьарфер, араб чӀал. Жи лезгийри гьа чӀавуз, албанри гьа чӀавуз араб чӀалаз муьтӀуьгъарзава, чпин чӀал уйгъунарна, гьанал са алфавит туькӀуьрзава чаз. Ажам лугьузва ана тӀвар. Арабриз авачир гьарфер, жи гьарферин винел, гьабурун гьарферин винел араб жи сесер, цӀарар кутан хьиз, им тахьай цӀар кутаз, ам хьайи къвал кутаз, эхир са алфавит туькӀуьрзава чаз. Арабдин графикадин винел алай гьарфер. Арабрин акьван кьил акъатзавач ада, гьакӀ ибуру адаз уже къадагъани хъийизмач, чаз жуван алфавит жезва. Араб графикадал алай. Арабри чпид хьиз жезва, ам жезва жид. А христианвал амай албанар, и арабри чпи тарихни кхьизва гьа чӀавуз, чпиз кӀандайвал. Чун гьикӀ рам авунатӀа, вуч авунатӀа, и христианвал амай албанриз абуру лугьузва эрменияр. И мусурманвал кьабулайбуруз лугьузва аранар. Чун мад кьве чкадал пай жезва: аранар, эрменар. Та хьи 12 лагьай асирда къвезва чаз мугъулар. Мугъулар атана, гьабурун чпин политика тухузва, гьабурун чун барбатӀзава. Ну, абуру чаз я гьарфер гъизвач, абуру чаз я дин гъизвач, са шейни гъизвач, абуру гьакӀ чапхунзава чун. Ну, чав и арабдин графика мадни гумукьзава. Са пайрив и христианвал авайбуру албан графика гумукьзава, 52 гьарф. Мусурманвал кьабулнавайбуру араб графика гумукьзава. Анжах ибуру чун жи чӀал квадарзава ибуру. Ибуру чпин гафар чаз гузва, ибуру чпин чӀал чаз кутугарзава. Ва и монголрини жи кьилел пара кьисаяр гъизва, гьабуру чпинбур гъана жи чилерал тазва, жи чӀал гъиле акъудиз кӀанзава, гьакӀ ятӀани чун гьабурузни там муьтӀуьгъ жезвач, муьтӀуьгъ жезва, там муьтӀуьгъ жезвач. Чна жи чӀал хуьзва, чна жи кьве алфавит хуьзва, арабридини, албанридини хуьзва чна. И чун гьабур галаз са жуьре рехъ жагъурна уьмуьр гьалзава чна. Та хьи ахпанизда къвезва чаз Урус империя. Урус империя са кьиликай 16 лагьай асирдилай къвез эгечӀзава а пата. Кьибле пата. Гьа береда Гьажи Давуд акъатзава винел. Гьажи Давуд абурузни, Ирандизни акси акъатзава, урусризни акси акъатзава. Гьажи Давуд алатайдалай кьулухъ 1813 лагьай йисуз урусри Кавказдин са пай Къахчузва чпиз Ирандивай. Къахчузва, 13 лагьай йисан суьлгь мукъабила кутӀунзава ва гьаниз килигна урусри ина чпин къанунар эцигзава уже, урусри. И урусрин къанунар эцигдай береда урусар атайла иниз, и жи албанар, кьве дин гва чав, христиан дин гва, мусурман дин гва. Кьве алфавит гва чав, мусурман диндал, арабрин алфавитдал авуна лезги алфавит ва албанрин алфавитдал авуна гьа лезги алфавит, кьве алфавит ава чаз. Урусар иниз атун кумазни, кьун кумазни, сад лагьай нубатда ибуру ийизва Дагъустан губерния. Дагъустан губерниядин сад лагьай пайтахт, квез эгер чир жез кӀантӀа, сад лагьай кьилин шегьер хьанвайди я Къуба. Гьа береда Баку Дагъустан губерниядик галай тир. Кьвед лагьай сефер Ирандин урусрин дяведа 1828 лагьай йисуз урусри Ирандивай Нахчиванни Ереванни къахчузва. Там вири къахчузва. ЧӀални тарих сада галкӀанва. Ибур са-садакай чара авуртӀа, кьведни квахьзава чавай. Ибур санал хьана кӀанзава, чӀални тарих санал тахьана жезвач, Эйваз муаллим. 28 лагьай йисуз урусри атана къахчузва Нахчиванни, Ереванни. Къахчузва и береда ибуру Дагъустан губерниядин пайтахт Къубадай акъудзава. Вучиз лагьайтӀа Къубадин винел а патавай хиналугъри, жекри, гьапутри, къирицӀри, дагъларай эвичӀиз вегьизвай винел кукӀварзавайбур. Къубадай акъудна пайтахт гъизва Нью Къубадиз. Нью Къуба къенин йикъан КцӀар я. КцӀар Дагъустандин кьвед лагьай пайтахт я. Гьа береда Баку Дагъустан губерниядик галайди я. Дагъустан губерния. Къуба кьван авай шегьер я гьа Бакуни, гьа береда шегьер, урусар цӀийиз атай берединиз. Лермонтован КцӀар вуч авай тир? Вучиз лагьайтӀа Дагъустан губерниядин пайтахт КцӀар тир чукуна Лермонтов КцӀариз атана тир офицер яз аккредитациядиз. Ина амукьна са гьафте, 10 югъ аккредитация хьана, ам ахпа ракъурна Ширвандиз. Урусри чпин абур илитӀзава чал. Урусри кӀвекӀвен вучзава? Атун кумазни вири империя авурвал чпин чӀал чаз таблигъиз эгечӀзава. Чпин чӀал, мици чӀалар арадай акъудиз чпин чӀал кутаз кӀанзава. Ибуру идан паталай ракъурзава Кавказдиз чӀехи са десант. Яни илимдин десант, наукадин инсанар. Усларар, вили чкаяр, не билейм вужар, вужар, гьабур ракъур чизва и халкьар вуж ятӀа. Абурун хутаханриз рахкурзава хьи, инал и Кавказ албандин халкь муьтӀуьгъ тежезвай халкь я. Им арадай акъудна кӀанда. ГьакӀ урусри, аватӀа Кавказ дагъдин а пата убухар лугьузвай са халкь арадай акъудна амай туш, къе халкь амай туш. ГьакӀ жи халкьни амукь тавуна кӀанзавай халкьарин цӀиргъина гьатзава. Анжах жи халкь убухар хьиз гъвечӀи халкь тушир, чӀехи халкь тир. Куь Араз вацӀалай инихъ Дербентдал кьван еке са халкь тир. Са пай христиан тир, са пай мусурман тир. Арадай акъуд жезвачир. И чӀал арадай акъудун патакай урусри чпин программа гьазурна, чпин план гьазурна. Ибуру Дагъустан губерния уже кьве чкадал пайна. Кьве чкадал. Дагъустан губерниядин пуд лагьай пайтахт язва Дербент шегьер. Дербент шегьер Дагъустан губерниядин пайтахт авуна, ахпани хьизда кьвед лагьай губерния ина Бакинская губерния. Баку губерния. ИкӀ хьана, икӀ хьана два Дагъустан губерния, пайтахт Дербент шегьер яз, ва Баки губерния, пайтахт Дербент шегьер, Баки шегьер яз. ГьакӀ хьана чун инал уже кьве чкадал пай хьана. КӀанз-такӀанз. Са уьлкведа къене аватӀани кьве чкадал пай хьана. Ахпа Дербентдай пайтахт хъфена Темирхан-Шурадиз, исятда Буйнакск шегьердиз, ахпани зун пайтахт хтана Порт-Петровскидиз. Къенин йикъан Магьачкъала шегьер. Магьачкъала Дагъустан губерниядин вад лагьай пайтахт я. Вад лагьай. Инани урусри вуч авуна? Атун кумазни идаз акуна хьи, ина са халкь ава, са чӀалал рахазвай халкь. Кьве ибур дин ава, мусурман дин ава, христиан дин ава. Ибур сад лагьай нубатда 1836 лагьай йисуз Кавказ албан килиса расформироватьна. Санкт-Петербургдин Синоддин къарардалди. Ва и килиса кукӀварна, барбатӀна, вахкана эрмени Эчмедзин килисадик. Ибур тарихда вири авай шейэр, ибур за жуз, ибур тарихда авай шейэр. Эчмедзин килисадик вахкайла, христиан яз амай албанар, христиан яз амай лезгияр, кӀанз-такӀанз, кӀанз-такӀанз эрменийриз элкъвез эгечӀна. ГьакӀни и жи Уьнуьгъ хуьр, 1837 лагьай йисалди христиан яз амай хуьр, лезги хуьр, Уьнуьгъри. Гьаниз атана ацукьна, албан килиса лягъв авунва, Эчмедзин килисада чпи кешиш ракъурна гьаниз. А береда килисаяр, гьахьтин са килиса Къилавардан авай, чна албан килиса, амма качин журналда ганва, гьахьтин са килиса ЦӀуру Хачмаз. Хачмазан. Къе гьабур амазма, амайбур ибур. Амачирбурни авазва, барбатӀ хьанвайбурни авазва. Анжах ибур амазма. Инизни атана эрменийри чпин акешар ракъурна. Абурун килисадиз чилер авайди, муьлк авайди, мал авайди. Гьабур вири кӀанз-такӀанз жи гъиляй акъатна гьабуруз хьана, эрменийриз хьана. ГьакӀ хьайила уьнуьгъри лагьана хьи, чна а дин хкадарзава, чна мусурман дин кьабулзава. Са кьве йисалай, пуд йисалай кьулухъ уьнуьгъри кьабулна мусурман дин. Мусурман дин кьабулна, анжах абурал къенин йикъалдини эрмени лугьуз лакӀабар аламазма. Вучиз лагьайтӀа христианар тир лугьуз. За муаллим кӀвалахай Къарачарида. Зун хайи хуьр, Эчехуьруьн са пай христианар тир гьа береда, 1837 лагьай йисалда. Са пай мусурман кьабулнавай. Христианар тирбуру эрменияр атайла мусурманвал кьабул хьун. Хъфена эрменияр гьана. Анжах гьа эрменияр атайбур Хачмаза, Къелаварда амукьна, гьана авай христиан тир лезгияр ассимиляция авуна, гьабурукай эрменияр авуна, 1988 лагьай йисуз гьабур вирини чукурна Урусатдиз. Яни хьи жи чӀалан кьилел ихьтин са кьиса гъана. Жи чӀал къенин йикъа гьатунин себеб и жи винел атай империяри гьарда вичин гъанвай къазаяр я. Идеология. Яни хьи урус империяди чаз вуч гъана, вуч гана. Урус империяди Кавказда, гила ихьтин са миф ава хьи чаз, урусри чаз кхьин чирна, кӀелин чирна лугьузвай миф ава. Ам гьинай атана а миф? Урусри атукмазни сад лагьай нубатда жи араб алфавит, лезги чӀалал туькӀуьрнавай араб алфавит арадай акъудна кӀвекӀве. Гьам къадагъа авуна. Чаз гана латин графикадилай алфавит са 20 лагьай йисуз. Латин графикадилай алфавит. 28 лагьай йисалди лезгияр латин графикадилай алфавитдал хьана. 28 лагьай йисалди. 28 лагьай йисалай латин графикадилай алфавит барбатӀ хъувуна, кирилл графикадал хъувуна чун. Гьа, инал са цуьлуь гъалатӀ хьанва. Лагь. 28 лагьай йисалай 37-дал кьван чун латиндал хьана, 37-далай ахпа чун хьана кириллдал. Кириллдал. Къенин йикъал. Кириллдал. Яни чун латиндални хьана, викӀегь хьанва арабдал, ахпа хьана латиндал, игила элкъвена кириллдал. Яни и са 50 йисан къене пуд алфавит дегишиз гана, жи и кӀел-кхьинар вири арадай акъудна. Михь-михьи хьана чун. ГьакӀ хьайила урусри чпин алфавитдал чаз алфбет туькӀуьрна, гъана гайи чукуна, чаз гьахьтин са миф ава хьи, чаз урусри кӀел-кхьин чирна лагьана. Мад са шей лугьун за. Урус империяди Кавказда авай вири халкьариз совет гьукумат хьиз автономияр гана. Чалай гъвечӀи чеченризни, ингушризни, кабардинризни, абхазризни, адыгризни, черкесризни, къарачайризни, виридаз гана. Чаз ганач. Чун гьа паявал туна, жи чӀални гъиле къахчуна, жи алфавитни гъиле къахчуна, чпинди гана чаз, чунни и къе туна. Яни заз вуч лугьуз кӀанзава, жи чӀал къенин юкъуз и къе гьатунин себеб Араб империя, Фарс империя, Османлы империя, Иран империя ва Урус империя ма. Икьван империярин гъиле жи чӀал чна хвенатӀа, хвенватӀа, чун аматӀа, чун пара чӀехи халкь я. Чун викӀегь халкь я. Жи дугулар 5000 йис къе чна лезгийри лугьузвач ма. Има чӀалал машгъул тир алимри, дуьньядин алимри, Дьяконова, Крачковскийди, Мисет, абуру, ана авай алимри вирида лугьуз хьи, 5000-лай 7000 яш авалда жи чӀалаз. Жи чӀал, жи чӀал компьютердин чӀал туькӀуьриз кӀан хьанвайди я са 50 йис идалай вилик дуьньядин алимриз кӀватӀ хьана. Компьютердин чӀал туькӀуьрун патал дуьньядин вад-ругуд чӀал хкянавайди. Гьабурукай са чӀал жи чӀал я хкянавай, компьютердин чӀал туькӀуьрун патал. Вучиз лагьайтӀа жи чӀал лаконик, компьютердин чӀалаз уйгъун, тӀимил гафарив пара манаяр лугьуз жезвай гьарфар авазва. Кьвед лагьайди, жи чӀалан къене авай кь, пӀ, тӀ, цӀ, чӀ, кӀ-ри кьилин мастиниз таъсирзава ва кьилив кӀвалахиз гузва. Жи чӀал аялдиз чкадилай чир хьайила, а чӀалан, чӀал чир хьайи аялдиз маса чӀал чирзни регьят жезва ва кьилини хъсан кӀвалахзава. ГьакӀ хьайила чаз математика, физика, техника фенар чаз пара хъсан чир жезва. Гьадаз килигна чирзавач, чӀал чизвач. Жи чӀал чна квадрай чукуна, чавай гьа фенар къе пис кьатӀун жезва. Жи чӀал чна туькӀуьр хъувуна кӀанзава. Жи чӀал чна кӀватӀ хъувуна кӀанзава. Жи чӀалал чун рахун хъувуна кӀанзава. Жи чӀал чна квадарна виже къвезвач. Вучиз лагьайтӀа арабар иниз атай береда Кавказдиз, Арабрихъ галаз са тӀимил фенатӀа са 100 алим хъфенайтӀа абурухъ галаз. Вучиз лагьайтӀа жи чӀал чизвайбур гьабур, жи илим чизвайбур гьабур тухванва. Гьана хьанвайди. Гьана гьабуру, гьабурукай, гьабуру Египетда, Сирияда пачагьар хьанвай жибурукай. Бес и жи гаф гьар са лезги са пачагь я лугьуз гаф гьина атанайди я. Ибур чӀал чизвай чукуна. Ибур садазни авачир береда Кавказ Албания хьтин са девлет туькӀуьрна чукуна, девлетдин структураяр авай чукуна. И инсанрикай менфят къачунвайди. Арабри тухвана чпин девлетра, чпин валияр, абур тухвана эцигнавай жибурукай, чирнавайди. Къе гьабур вири чӀал квахьунин себеб жи чӀал квахьун я. ЧӀал жи къе квахьунин себеб империяри жи кьилел гъанвай къазаяр я. Мад хквез зун Расим Гьажидал. Расим Гьажидиз мад са хъсан кьиса ава. Гьада са кьисада икӀ лугьузва. Са лезги квахьна вичин авай чка гьиникӀ ятӀа чир тежез, аватзава са уьлкведиз. Гьина аватӀани чизвач адаз, вуч ятӀани чизвач адаз. Идаз лугьузва, вун гьинай я, чизвач ада. Идан лугьуз хьи, зун лезгийрин уьлкведай я, зун лезгийрикай я. Лезгияр авай уьлкведиз гьикӀ хъфиз жеда лугьузва ада. Лезгияр авай уьлкве инал мукьвал алайди хьи лугьузва, вач лугьузва, вокзалдал лугьузва, кьве станция лугьузва. Культура, тарих ахпа лезгийрин уьлкве лугьузва. Чаз вуч кӀанзава? Культура, тарих. Ибур чна квадарна кӀанзавач. Сад лагьайди чаз гъуцар ганвай чӀал я, кьвед лагьайди культурани тарих я. Ибур садагаз чара авун виже къвезвач, чӀални культурани тарих садагаз гекъигна санал тухвана кӀанзава чна. ГьакӀ хьайила сад лагьай нубада чаз кӀанзавай чӀал я, им чна хизанда хвена кӀанзава. Хизанда чӀал квахьайдалай кьулухъ са мектебдивайни, са уьлкведивайни, са девлетдивайни, са эдебиятдивайни чӀал гуьнгуьниз къигъиз жедай туш. Сад лагьай нубада хизан я. Заз квез виридаз лугьузва хьи, чан стхаяр, хизанда чӀал хвена кӀанда. Амай амачир лезги жемир кӀвале. ЧӀехи гъуцар чалай виридалай рази хьурай. Лагь. Сад лагьай сефер и кӀар кадармир. КӀар кадармир гьина атанва. Гьам гурара хкажили берда. Акьва. УстӀар яда маз далдам са зил язавайда, са зурна язавайди. Чун далдам язавайда, къважалавайди, жи хуьре гьада кьулухъ са. Ди ад и Аллагь Таала лугьуз и кӀар са кьилиз вегьида. Ритм квахьна, кӀар кадармир гуда, кӀар кадармир гуда. Ритм квахьна. Кьвед лагьайдини, чун лугьуз Саид Самитович лугьуз кьван затӀ лугьуз. КьуяР, чӀияр, ибур вири и чӀалан лап къадимивал гьабур къалурзава. Ибур табиатдин вичин ванер, чӀакь-ракьна тар хазва. Язва. Заз и Несимидиз жи полковникдиз са гаф гуз кӀанзава эхирда. Сад лагьайди, межлисдал, мярекатдал зун сад лагьай сефер атана, зун пара кьван шад я. Заз зун халкьдик, зун миллетдик ихьтин ватан, багъишламиша, куь багъишламиша лугьузва. Я бегьем азербайжан чӀал чидач заз, я бегьем урус чӀал, я бегьем лезги. Куь лагьайтӀа гьакӀ туькӀуьрна чун. ГьакӀ туькӀуьрна. Из-за этого и са тӀимил кьван маса гафарикай истифада ийидамаз за, куьне зун багъишламиша, смысл чун гъавурда акьадама. Яни куьн хьтин ихьтин инсанри галаз къе ацукьун, им заз са еке са хушбахтвал я. Сад лагьайди за и Алам журналдин, Марвардин и юбилей тебрикзава, мубаракрай, чанар сагъ хьуй, куь рикӀар шад хьуй, ихьтин шейэр куьне тешкилнавай, жемятдиз, миллетдик агакьарзавай. Им пара еке са сиясат я, пара еке са политика я. Гафар пара ийиз жеда, то есть куьне лагьай гафар, Камран муаллим, именно и ам авачни, илим разные предметар ава, риязиятди, физика, химия и так далее, и так далее. Вот. И инсанрин, и жи миллетдин, и жи жемятдин тарих хуьдайди и жи чӀал я, и жи поэзия я. Гьикьван хъсан шиирар кхьейтӀа, гьикьван хъсан гьикаяяр, нагъвалар кхьейтӀа жи миллетдиз, жи халкьдиз, жи жемятдиз, гьакьванни жи тарих амукьдайди, чна гьакьванни яшамиш жеди. Заз са гъвечӀи ихьтин аман ава хьи, инал вири гафариз за пара хъсан яб гана. Месела, гьизат Россиядани, авани, англосаксонский гафар приниматьнава абурини, толерантность, вуч ятӀа, стагнация и так далее, и так далее, да. Вот. А жи миллетдин, жи халкьдин, жи девлет, чинани, жи лезги чӀалазни гьа маса чӀаларин гафарни артух хьайитӀа, жи чӀал богато, гьикьван богато хьайитӀа, гьакӀ хъсан тушни? Хъсан жеда, хъсан. ГьакӀ ийизвай чна. Корни, жи корни амукьрай. Чаз, ну, артух, им зи мнение, белки квез хейлин хъийида за лугьузвай гафар. Дуьньядин гафар тазвай чна. Абур гьикьван ам гьикьван хъсан я. Информация кван патахъай абурукай менфят. Конечно, инал и куьне авур исторический, куьне лагьай и империярикай, арабский халифатди, монгольский империя, османский империя, русский империя и так далее, византийский империяр, пара гуьзел, пара чётко куьне гъана и, амма вари, чаз и дерс куьне хъсан гана. И формада и жи мектебра, жи лезги дили, лезги чӀал гузвай муаллимриз ихьтин са дерс гуз хьанайтӀа са сефер, кьве сефер, пуд сефер. Вот. Вот има са гуьзел са ам жеди. Идаз, то есть идан са, вуч лугьуркьван, са еке са ам жеди, има гьадакай итог хъсан акъатди, майдан. Месела, сагърай, Аллагь рази хьурай. За Алам ТВ-диз килигзавайбуруз мад сефер садра къалуз кӀанзава. Играми чи гунуграл вил алаз акъвазнавай ксар. Чна къенин жи гунуг идалди акьалтӀарзава. Чун квехъ галаз гьар сеферда хьиз и сефердани хуш хабаррин, шад крарин суракьдал чара жезва. Чун сагъ, чун саламат. Жи гунугриз кхьихь, жи гунугриз килига, жи гунугар пая. Сагърай. Сагърай.